1 minute lea ua tea nei le 4 i le tautua a le EFKS TV. Ia, faafeiloai atu i lau susuga Semau. O le tatou kalame masani lenei o le sulu aulaga. Ah. Ia, faamalo foi i lau faatapala, malo le galulue i lenei aso. Ia, e ofo alofa ma faatalofa atu foi ma faamalo i si o tatou atunuu, mai lava i mauga tetele seia oo i mauga iti. Ia, po o fea lava le tafa o lenei lalolagi o lo o e faafogafoga mai ai. Amata mai lava i le motu tele i Salafai, seia paia Tumua nei, ia o le motu i Sasae, ia faapea so o se tafa o le kelope. Faamalo atu i feau foi ma galuega sa feagai ai ma si o tatou atunuu i lenei aso. Upu a e masani ai toeaina, ua malo le pale, malo le sui, ah. Ia, malo foi le faatoatoa, malo fai o le faiva, malo le galulue, malo le atiae, malo le tauatai, ia, malo foi le onosai. Ioe. Ia, aua o le aso Lulu e pei o le ogatotonu na le mua le vaiaso. Tou slow au nei faapea au ia o nei le aso lua. O le tulaga foi lea e aoaina tele le mea e alu i ai le mafaufau. Ah. Ia, ua tauau foi ina fesaseai foi ma le ma aso ia. Ua pau le mea leaga ua tau fesaseai ai le mea. Ia ua tele tele le taumafa i ta ofisa i lenei aso. Le pei o isi aso e, ia e solosolo lelei lava. Ia, ae faafeiloai atu, faamalo atu. E pei o le ogatotonu ia e oo atu ai ua tau gagase foi. Ia, ua amata ona ifo. Ifo Ae faamalo le lavapapale i le mamalu o si o tatou atunuu. Ia, o le a lou faiva, o le a lau galuega, ia, o le a foi lau auaunaga sa faatino i lenei aso Lulu, o le agaga faafetai ma le agaga faamalo. E le gata i Samoa nei faapea foi i atunuu e mamao. Ia, e le faagaloina foi le tapuaiga a Ekalesia Soofaatasi, ia, aemaise Ekalesia Kerisiano i totonu o si o tatou atunuu. Paia o le aufaigaluega i taitai o Ekalesia, ia, malo le faanonomanu. Faapea foi nai o tatou matua penisione ma le mamalu o le aumatutua o lo o faia le faiva o le tapuai nofo tatalo. Ia ma seu silasila. Ia, aua e taimi uma lava e tuulafoga ai le atunuu i feau ma galuega, ia o lea lava latou te mataitu le auga ma le tafega o le au ma le age o le savili, ia ma so o se mea lava, ia ma ave le fautuaga. O le taua lena o le tapuaiga a le aumatutua, ia ma nai o tatou aiga. Afai le tai le tautua le EFKS TV, malo afua i lau maua ua tatou aulia le ogatotonu o feau ma galuega o lenei foi vaiaso. Ia, e faamalo foi le au galulue i lenei aso i so o se Matagaluega, Matagaluega a le Malo, pisinisi tumaoti, ia, ma pisinisi laiti o e sa latou tautuaina le atunuu i lenei aso. Faamalo atu, ia, aua o lea lava ua alu tatou i le tulaga ua i ai si o tatou atunuu, ia, o le ono agai i le lua. Ia, ona Toe foi foi lea i aiga, a. Foi lea i aiga, ia, o le tele lava o falefaigaluega, ia, e manavanava i le fale tasi. Ia, o le taua lena. Ia, aemaise lava foi lenei vaitau, ia, ua amata lava ona masani si o tatou atunuu. E le gata i le masani o le usu, ia, a le masani foi i le taimi e foi ai, ia, o le masani foi i le taimi e tatau ai ona fai le faatau. Ia, a o nisi e te i ane ua ta le lua. Ioe. Ah. Ia pei o le manaia o si vailiu lea ua a, moi lava o sa o le faamai, ia pei o se mea, pei o se tulaga foi lea e aumai e toe manava tasi ai, a. Ia tagata foi ia sa masani i tausaga atoa e usu mai le taeao agai i le 6, ia ae manava i le aofale 4. Ia, o le a ta te le o manava ta. Ia, a o le a ta te toe, ia ae pei o se taimi foi lea, ia lea ua pei ua fiafia i lenei taimi, ia ua vave ona o i aiga. Taua, taua tele. Ia aua foi lea sa tatou i ai i le mea foi lele o le daylight saving. Ah, sa usu ma le vaveao e manava e le i ta i tai na goto le la. Ia lea la ua tasi lava le aumaiga o le faamai. Ua matua tele lava le taimi lea ua sefe. Ah. Tele le taimi. Toe manaia ona ua le toe suia fua le tatou taimi. Ia. Tumau lava i le taimi sa tatou i ai, ia aua e aoga le mea lea o le sui o le taimi i atunuu i fafo ona aua e lua latou season foi ia o le malulu ma le mafanafana, ia o tatou, ia e mafanafana faasoloatoa. Ia, o le tulaga lena, faamalo atu le galuega a le Matagaluega o le Soifua Maloloina. E pei lava o Matagaluega lava ia e lilifa lava i ai se tatou faamatalaga, ia ona o le muaau o le tatou atunuu i le puipuiga o Samoa, ia mai le faamai. Matagaluega o le Soifua Maloloina, o le NEOC, Matagaluega o Leoleo, ia, malo le galulue, Koluse Mumu, malo le tautua, ia faapea foi ia le Ofisa o Taui o Faalavelave Faafuasei, o le Ofisa o le Fuimu, ia faamalo atu i la outou auaunaga faifaipea. Ia manatu lava e tou te le o faatagego la outou auaunaga, ia o lo o faia ma le fatu, faia ma lo outou loto i ai, ina ia manuia si o tatou atunuu. Faamalo foi le lavapapale, malo le tapuai, ia, ia i latou o lea e tapuai gugu, nofo tatalo e fai faiva o le tamaloa fepo e tapuai gugu lava, ia, e nofo tatalo. A o le isi, ia na o le faitio lava, faitio, ae le tapuai i le faamai e pei ona i ai si o tatou atunuu. Ia, ai pei tapuaiga a le vaega lena, o le tapuaiga foi a isi tagata i le faalogologo mai i le taimi foi lea sau le toafitu i le weekend. Ua vaai atu o le pisa solo. Ia, e le, ia, o le tapuai gugu lava e ese le manaia e sau foi lona iuga e ese le lelei. A o le taua lena, o le tatou tapuaiga leoleoa. O le faiva lena e fai e le atunuu lenei, o le tapuaiga leoleoa. O fafo e malosi ai le mea lea o le aiatatau. O fafo e mateletele ai le mea lea. A o Samoa ia ma lana tu ma lana aga, e leoleoa ai mea uma. E po o le a lava lo ta le fiafia, po o le a lo ta... E ta te nofo lava ma pulea lo ta loto. E lilifa i aoaoga a le Tusi Paia. E sili le toa e tu e pulea lona loto, nai lo le toa e taumafai e faaaliali mai lona mataka i luma ma faaali mai lona iloa. Ia, ae tele le faaletonu la e nofo maia. Ah. Ioe, ia pei o le iloa lena mai fafo lea e le aiatatau lea ua e taua e pei o lea ua tau aumai i inei e tau, tau gaegae atu ai le latou aiatatau. Ia e sao lau saunoaga ananafi, ua leva ona i ai le aiatatau i Samoa. Leva. Ia leaga e i ai foi ana tu ma aga e fuafua i ai le malupuipuia ai. Ioe, le malupuipuia o si o tatou atunuu. E le i vale le tofa a tama lau susuga Semau. Aua ana fai nei e vale tuulima ma tuusaoloto le aiatatau lea, ua leva ona malepe le aganuu a tatou ma soli fae. Ae pei o le taua lea, manatua ai nai o tatou tuaa, o matua, sa o latou faataoto le faavae e limataitaiina ma mulimulitai ai le Samoa i lana tu ma lana aga ina ia faia mea uma ma le faaaloalo. Ia aua a e silasila nei Semau, nonofo i totonu o aiga. Po o le a le le fiafia o fanau i matua, po o le le fiafia o le aiga i le matai, e tautua gugu lava. Ona la o le va, tausiga o le va. E leai a e te faalogo faapea, leai e tatau ona fai lau aiatatau se i fai atu se tala. E goga mea uma, e lolo mea uma. Aua foi e i ai le taimi e te saofai ai foi oe. Ia, e oo foi la i le Ekalesia ma le auauna a le Atua. E lolo mea uma ona o le manatu o le tu ma le aga a lo tatou atunuu. Ia, ae ona o suiga ua i ai lenei vaitau, ia lea ua outou silasila ma tatou vaavaai ai. Ia, ua alu, le aiatatau la lea, lea la ua matua sosofa ai le va fealoai. Ia, ma ua tatou vaavaai atu ai i se atunuu talofa e, talofa e nai o tatou tuaa ma matua, ia, ua amata ona, ai o vaavaai mai ma le faanoanoa, a, oe foi ua taoto mai atutia, vaavaai mai ma le faanoanoa i mea ua tutupu. Talu ai, ia ona o le tatou manao fua e faafaailele fua le, le foi lele ua adopt mai fua tu ma aga mai fafo, a. Ia le mea lena e au pei ia tatou ona tatou ma ui umaea pea, uu le iumaea ma Taofi tatou taofi le Le maea lalo. tofa ma le faautaga foi na aumai nai o tatou tama ia ma tina matutua. Ia, e fai lenei vaitau aua na pau lava le faanoanoaga ne i te i ua taitaiseseina ai ia le tupulaga fai mai i le mea lea o le tau o le aiatatau. Ia. Ae le faapea o le a le fai ai le mea sao. Ioe. Ah. Sao. E i ai lava le auala, tuualalo ai, ave le fautuaga. Ioe. Ae le o le sau tu i le malae faatonu matua. Aua o le mea tonu lava lena lea e tupu i le taimi lenei. Le eseesega o le lafo o upu i luga o le upega tafailagi ma, a, ma le alu tu i le malae ae tauvalaau mai i matua. O le mea lea e tatau ona fai, aua foi la ua iloa uma e le nuu. A o le totonu lava ia o fale ma, a, lea e i ai upu foi a le tatou atunuu, ua fale le mataupu. Fai i fale. E le fai mai fai i malae. Malae. Fai i fale mataupu. A, e ese mai le mea tau o le omiomi faaniualeale. O le mea la lena o le matua faaufiufi lava. A o le soalaupule, ia, ma tatou agai i luma, o le tu lena ma le aga a lo tatou atunuu. Ae faamalo atu le lavapapale, malo le tapuai leoleo a le paia o le aufaigaluega, ia, aemaise o tupu ma ee o lo tatou atunuu. E a le iloa foi upu e fai i le la itu. E iloa lava le tagata i le taimi e, e fai mai ai ona manatu. Ioe. Ia, aua o le isi tagata e tatou te mategata ai i ona uiga ma A o le taimi e saunoa ai ma faalele lona. Na na tatou te iloa ai foi le ituaiga tagata e, ia o la e foi e i ai lena tagata. Ia aua e pei ona fai mai foi le upu a le Tusi, ia sili ona Leoleoina. Leoleoina o lou loto, ia aua e tupu mai ai lau amio. Na. Ia aua o mea lava e sau mai totonu, ia, Ia. Faaali mai ia tatou actions e fai. Sao lelei. Tatou faatinoga. Ina te faafetai ai au i le tatou atunuu. E taunuu le talalelei e, o lea lava e pei e vaa e tasi le tofa matua ma le talalelei i le faataotoga o nei mea uma ma. Ia, a tatou o foi i le Tusi Paia, e le se taimi ua fai ai se faaaliga ia te au o se isi. E foi lele i le soifuaga ma le olaga ma le nonofo ai. E, po o le a le feika ia Mose na ona tomumu ia, ae le a ma se seku atu foi lele aua e ta ia Mose le ulu o le kaka. Lea foi ua i ai a tatou alofaaga i luga o le upega tafailagi i le mafuta mai o le tatou atunuu, ia, aemaise nai a tatou paaga e le gata i Samoa nei, faapea foi i tafa e fia o le lalolagi, o lea e polomamao ma aitaumalele mai ai ia le paia o Samoa. Lili'a Misi Sapati, malo le soifua i le lua vaaseelua ua tatou lia foi i lenei aso Lulu. Ia, i le alofa o le Atua, manuia le afiafi. Malo faafetai, Kolone Mamoe, soifua manuia i lua susuga ma le polokalame matagofie mafuta atu i Aukilani, Niu Sila. Mariana Pogi Aso Tautai o le Fue, malo le tautua atunuu ia lua susuga, God bless. Ia Mariana Pogi lea, tautai o le Fua. Ia, lea ua uma ona lau. Le uluai alii o Malo, Asiata faatalofa atu, matou i Alice Spring, Australia, i lua saaseelua. Aufaigaluega ma le mamalu o le tatou polokalame o le Sulu Aulama. Malo le soifua manuia, soifua maua mafuta atu lea ua afa le 12 i le po i Alice Springs. Hey. Ia, malo faafetai. Ae hei te nuu Kauli, a, malo le tauatai e aulua sulu o le tatou polokalame, manuia foi le sauni atu i le Aso Faraile. Lelei mo le Eseta mo tagata uma, aemaise o le usi o tatou atunuu i le Koviti. God bless. Alofa tele atu, faafetai o le onosai. God bless. Malo faafetai o le, o le faamanuiaga mai i Alice Spring o le atu a afa le 12 i le aoauli. Ia. I Australia. Ai te suta, siusta kia ora, e wha kia ora mai a Tapola. Leni Tapu, malo le soifua maua i lua susuga. Ia, se kala atu i nei i Savaii i le Itu Asau, o lo o seki lava mea uma. Ia, o matou ia e maua loa le faamai, ia ua ave le vaisala gauta ma le vai moana. Ia, o le mea lea ua i ai, ia, ua fia Koviti uma tagata. Se o ka nofo foi i hotel, ia, pau lava le mea, a te le maoga seleni, ia, o e se mau mea se. Ia foi tau mafuta mai ia Harry, Nukauni, na ia Samoa, mai ia fai ma si koiga a Poliki, o le omiomi faaniu aleale. Ia, malo faafetai. O Larry Lafaele, malo le soifua manuia Tapuala ma le susuga i le alii aoao. Manaia le polokalame. Ia, le vaai le ato ponapona i le po anapo. Momoli atu alofaaga i si o matou tama ma le tina faaleagaga, susuga i le toeaina ia Taise ma Tapisa. Ia, ae manuia lava le polokalame i lenei afiafi i lo oulua vaa seelua. Faafetai. Malo faafetai Larry. Moana Sinitautolo, afiafi manuia i lo lua sa seelua. Matamata atu mai Reno, Nevada, afiafi o le aso Lua, 14 minute ua tea lea itula e 8 i le afiafi. Alofa atu i lua susuga i lenei aso. Faafetai Moana. Ia, Evelina, soifua manuia, ia, mai nei Indiana. Ah, Leni Tapu, ae sa o lelei lua saunoaga, oka ua ova le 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 mafaufau o gutu ma tala a nei tagata. Ah, ia, ailoga e aoaia e latou matua. Ae i ai le kiga le maua mai o se tupe i, ia, ae, ia. Malo Leni, nai te sister na foi e mafuta mai. Ah. Se sao lelei lava oulua. A lea foi ua faitio le share a le NPF, se i tuu ae vaai oe ma lou aiga nai le Koviti. Ia mafuta mai foi le faletua ia Latai A John. Soifua manuia lua afioga i lenei aso. Malo tautua, viia le Alii, galuega lelei tautua ai, alofa mai Melbourne, Australia. Ia, malo foi Tai. Le au moana, ia alofa atu ma oulua ma le polokalame matagofie mai Brisbane. Nikaseve, malo le tautua atunuu ia oulua susuga, manuia le polokalame. Tautua ofisa, faatalofa atu lua susuga mai nei Sa Toalepai, malo le faatoatoa i le galuega fita. Ia, malo tautua. Faamalo atu foi i le tatou motu tele i Salafai. Maua Laliu, malo le faamalosi i lo oulua sa seelua Tapuala ma le susuga ia Semau. Alofa atu and God bless. Manaia le polokalame, faaeteete i le Koviti. Ia, o Star KPT, KPT. Malo soifua ma le lagi e mama, faafetai tele mo le polokalame, alofaaga mai Alaska. God bless you all. Malo faafetai Tautava Fuatino. Soifua manuia i le lua vaaseelua. Malo mo le polokalame matagofie, mafuta atu ma si ou tinā matua i Porirua, Wellingtone. Alofa tele atu, faamanuia tele le Atua mo oulua ma oulua aiga. Faafetai tele. Aunese Tiatia Sepulona, soifua manuia i le lua susuga, faalogologo atu i Melepone i Ausetalia. Malo faafetai Aunese i le mafuta mai. Ia, aua o le faatoa aoauli ia. E moni, Flo Faiumu Apete, soifua manuia Tapuala ma lou soatau, malo le faatoatoa, malo le onosai, manuia tele feau o totoe lenei afiafi. Alofa. Ei. Atu. Alofa. Henderson, Mai Aukilani. Henderson i Aukilani, i West Auckland. Vaviane Falanai, soifua manuia lua susuga, malo le onosai, faafetai le galulue, manuia tele feau o totoe lenei afiafi, alofa tele mo oulua aemaise Samoa le atunuu pele. Malo faafetai Va, ia le foto ma foto mai Star. I. Le tatou programe, ia malo lava Star le mafuta mai le tatou. Sepulona Lutelu Tolai la e mafuta mai Fiti. Pule Vinaka from Fiji. Ia, malo. Filo, Kolise Vaa, soifua manuia, manaia le polokalame. Faafetai, Fili. Ia, maua mai foi Naito Schuster le tatou mafutaga lenei afiafi. Malo Naito. Ia, maia ona faamanuiaga, Queen Nai o Samalaki, faatalofa atu i Fakasa TV from Sydney. Manuia le polokalama. Sulaulama i lenei afiafi ia lua susuga, God bless. Faafetai. Tai Tiitii, soifua manuia i lua susuga, matamata atu i Papa Sataua o Valu Stai. Faafetai. Malo Tai. Ia, faamalo foi i le la itu o le motu tele. Aiga Fao, soifua manuia Tapuala ma lou soatau, malo le galulue. Manuia lava si o tatou nuu o Vaisale, Savaii, alofa atu. Malo. O Andre le faamalo mai le Fakasa TV. Ia, malo foi Andre. Malo le mafuta mai. Ia, ma nai tolu ua toe tuu ifo foi o le numera 1 o le manumalo. Ia. Taualai Patch, faatalofa atu i lau Afioga Tapuala faapea le susuga i le faifeau. Faafetai mo le auaunaga a o alofaaga mo Tevaga lava Ito ma le aiga faapea aiga uma o si o matou nuu i le auvaa agalelei le Atua i si o tatou atunuu ia vave ona tafi esea le faamai o lo o aafia ai si o tatou atunuu o lo o mafuta atu i Sini, Ausetalia. Malo faafetai mo le alofaaga i le susuga i le Alii Aoao. Tani Tauti ma Naito Susta na e mafuta mai. E. Ia, Naito Susta foi le so good man. Malo Naito. Ai ua leva ona faatalitali mai i le tatou polokalame. Malo John, Fotu Fuifui, faafetai tele mo le polokalame, very toe tutu i lalo, faamolemole. Informative. Informative, ia, manaia. O April Iana, Asiata Talofa lua Saseelua, matamata atu nei Satupaitea Savaii. Ia. Malo. Fotu Fuifui le faalogologo mai i Sini, Australia. Ia, ma Savea Branson Nalole, malo le galulue, alofa atu. Ia, malo foi. Ia, faatalofa atu foi i le uso ia Laufika, le Afioga Tofilau, po o le Tofa Susuga Suafa ia Loli, Laufika i ina i Saleimoa ma le aiga. Ia, ofo alofa atu foi i ina i Vaisala, ia Aiga Fao, ia ma le Susuga i le Gafa ia Vaepule ma le Faletua ia Sierra, ia si ou tina matua ia Galufilufi ma le aiga atoa i ina i Maugasau. Ia ma i latou uma la e mafuta mai Satoalepai, ofo alofa atu. Ofo alofa atu i lenei afiafi, ia, aemaise ia nai a tatou paaga lea ua aumai o latou alofaaga mai atunuu e mamao. Ia, ua vaavaai atu i luga o le upega tafailagi, ua faasala e leoleo ia le se tasi foi o faalapotopotoga tumaoti. Ah, lea e faia taaloga bingo ma taaloga foi o loto. Ah. Ia, ae sao la, ae manatua foi na aumai le faasilasilaga e sa taaloga faitupe. Ou te iloa pe o le le i maua lelei pe a. Ah. Ia, ae lea e faapea mai ia le tala a le Matagaluega o Leoleo, ua uma ona award muamua i le taaloga muamua. Ia, ae toe fai foi. Ia lea la ua matua maua lelei e le Matagaluega o Leoleo. O le Matagaluega o Leoleo, alii o le matua e le o toe faatafa i le vaavaaiga o le ausolitulafono. Ah. Ia pei e le manaia tele lena excuse faapena fai mai o le le i maua lelei o le ao. O le faasalalauga aua o le pei o le isi vaega faalogogatata lea e i ai nei o le vaega lea o le gambling. Ia, vaega lena. Latou na e vaavaaia taaloga loloto ma taaloga faitupe. Ae pei o le mea la e malie ai, foi lele pe a tilotilo atu i ai, o lea na ave i ai le warning a le Matagaluega o Leoleo. Ae avatu ae fai lava. Ia, lona uiga la lea ua matua tu le Matagaluega o Leoleo ma le SASA ia, i le tagata e le faalogo. Ia, ae tatou lavapapale, tatou onosai. Ia, o le a lava le faatonuga ma le poloaiga ua aumai, ia o tatou lena. Aua tatou te... O le manaia o le mea lea ua taofi uma ai taaloga e oo foi i le taaloga lea o le lotoa. Ia aua e pei o le tama lea lea e ala ai ona toatele tagata e feoai i afiafi o Aso Toonai foi i le aoina o le mea lea o le ponesi. Ia. Ia aua o lea ou te fai atu o luma foi o le matou fale, ou te vaai atu o olaola ma mea o le tina foi ua le o i aiga e fai ni o latou afiafi. Ae o ifo nofonofo mai i ina ma faatalitali le taimi e alu atu ai le. Ae ua nofonofo i luma o lou fale. A pei o le tasi lena mafuaaga ua ala ai ona taofi. Ona e feoai ai tagata. Ia manatua la, a alu le isi ao le pogisi, e alu atu i le fale o lea, alu atu i le fale o lea. E pepese atu ai ma le faamai. Ua matuai manaia le mea lea i lenei vaitau i le tatou atunuu i le. Vaavaai atu foi i le lipoti a leoleo, tua filemu le mea ua leai, faatauina lava malosi. Malosi ua matua, ua leai ni faalavelave. Leai ni soligatulafono e tulai mai. O lona uiga e au ina alu alu le tatou atunuu, le toe faataua se ava malosi. E manaia tele lena tulaga pe a mafai. Lona uiga o le a toe foi i le pulu le mea. A o le tulaga lena, o le form foi lele a le NPF, tele foi latou o la e confuse ai le. O le manatu o isi o le form lena e faatumu ai le nogatupe. A o le form e te resitala ai i totonu o le NPF, ona faailoa mai loa lea ia te oe i lau imeli ma vaega uma. Ia, o information e te agai ai e fai lau nogatupe ma mea faapena. O le manaia ona e mafai ona e faia atu i luga o le upega tafailagi. Ioe. Le vaega lea e fai, ia pau lava le mea o le e mafai ona e aumai i fafo le form, ia ona e tago lea e faatumu, ia scan, ia toe ave i ai. Ioe. Ia, ona e faatalitali loa lea i le taimi e fesootai mai ai ia te oe. E manatua la oe la ua mafai ona pue lelei le ata i luga o le telefoni. Te le toe tau alu e sue se fale meli po o le a e lafo ai. Ia na ona pue lelei lava i le ata o le telefoni, ia send le imeli, maua le NPF, ia faasino mai loa ia te oe le... Ona e i ai foi nisi o i latou o lea e i ai le atugaluga i le ave i le loia ma fomai. E le o le nogatupe ave i loia ma fomai e faamaonia. O lau resitala atu i le Matagaluega i le Faalapotopotoga o Faaputugatupe. E aua o lau faapea le isi, a ua alu nei la e ave le loan lenei i le loia, o lona e alu atu ai foi ma le isi tupe i i, ia po o le fomai. Ae pei o le taua, ia faamautu atu e latou nei, o oe sao lava lea. Aua o faamatalaga ia la aumai i luga o le imeli ma mea uma lava, o le faatuatuaga o le tagata lea NPF, o oe ana le faamoemoe lea. Ia aua e tele foi mea tutupu a. O uiga ia, o le vaega lena e na te faamanuiaina le a. Ioe. Ia lau apalai lea la ave po o le a le tusi lea e resitala ai. Ia. E le o se apalai mo se nogatupe foi talu ona mai le. E te resitala ai. Pe uma la le faamai. Ioe. O la ua mafai lava ona e siaki maia lau NPF i taimi uma. I taimi uma. Nai lo lenei mea o le tu lelega foi lele tavili, tavili. Manaia tele, manaia le auaunaga e faafaigofie foi i si o tatou atunuu ia ma le mea lea, ia aua a sau mai nuu i tua, ia, o loa ia le pasese e sau ai ma le pasi, ia, mea faapena. Ia, a la ua oo atu ai nei ia. A o le mea la e manaia, po o le a le mamao ae sau e te tu i le laina, a o la e te tu mautinoa e i ai le tupe. E i ai le tupe. Aua o le isi lena mea o lea e matauina i NPF, alu le aso o tautulei, ae oo atu i luma fai mai le tala a le tama, e leai se entitle i ai. A o lea ua alu le aso. Alu le aso o tu i luma. Ae pei o le tasi lea taua o le faiga lea a le NPF, ia, o le a fesootai lava ia te oe i taimi uma. Totogiina o lau loan ma mea uma lava, o lea o le a faafaigofie. A leitioa saunoa le Minisita o Fesootaiga i le tulaga foi o faamaumauga a le Malo. Se manu e, pe ana faapea o lea i le Malo uma ia le pulega o cables ma mea faapena. E faafaigofie. E te le fealuai foi faataitaiga. E le, pei la o le mea lea e tupu i mea o form foi ia a galuega faavaitaimi. Afai e taunuu le faamoemoega lea e finagalo i ai le Malo, e tasi lava le ofisa e te tu ai. Sue uma ane au faiga i leoleo, sue uma ane au faila i mea ia. O la e maua uma lava faamaumauga. Aua o le mea lelei, e uma e alu i o, e sau i le ofisa o leoleo, e alu i le pepa fanau, e alu i le kilia, e alu i le falemai. Ae pei o lea e taumafai ina ia tasi lava le nofoaga e te tu ai ma ua uma lava information ia mo oe. E manaia foi sia faiga. Manaia lenei faiga e o auala uma lava e faafaigofie ai i si o tatou atunuu aua lava le femalagaai. Ia a o i ai foi i lenei vaitau o le o sa o le faamai. Atonu lava. Ia aua ne i o tatou tumutumu i tai ae ia tumu i mautinoa o le mea foi lea o le i ai ma le mautinoa. Na. Ae leaga le pei ona saunoa Tapuala, le alu o le aso e tu i tai, ia e toe fai mai na le 25 Le la, a lau fai mai ma le faaupuga a le teine la e tau atu i ai. A, totogi la le $60 ona mafai lea ona fai le loan. Aua e i ai mea faapena a le NPF. Aemaise lava le vaega foi lea masani ona o le entitle. Aua e 230. Ha. Ia, la la e masau atu i luma e na o le 170 le le tupe le entitle la i ai. E le mafai la ona fai le loan. Ha, manaomia le 60. Ia fika atu, leai ma se, e le oo le tupe, le tupe le moomia. A lea na faamoemoe e sau mai tua pe sau mai Savaii. E kala le loan lea, toe pasese. Pasese mo ma le oso e ave. Ia lena la. Lea la le loan le pasese. Nofonofo loa i le maketi. A o le taua lena o le suiga lea a le Matagaluega po o le Faalapotopotoga a le NPF, siaki mai lava ae te le i sau, ia ma faatino ai mea uma faafaigofie mo oe. Ia, alofaaga i luga o le upega tafailagi, nai a tatou paaga i lenei afiafi, i latou o lea ua alo mai lana maimoaga i le tatou polokalame o le Sulu Aulama. Tautua le EFKS TV i le maimoa faafofoga a le atunuu. Ia, i latou o lea foi ua mafuta mai i lenei itula o le tatou faasoa, ia, ma le tatou polokalame. Stone Maa Faletagoai, malo le galulue, faatasi atu nei Mount Isa i Brisbane. Malo. Le Atainulipi. Malo le mafuta mai Faletagoai o le Via Tevaga. Talofa lava Tapuala ma Samalu, manaia le polokalame i lenei aso, faaeteete ne i maua oulua i le Koviti-19, ona leai lea o se tatou sulu aulama, alofa tele atu o Te Ara Tū, Auckland, New Zealand. Malo faafetai, mafuta Lia mai. Misi Sapati, lea foi ua patipati mai ona aao, faailoa mai lona mafuta mai le tatou polokalame, ma Leata Inulipi ma Star KPT. Lino Ione, malo le galue. Le susuga alofa atu matou i Niu Sila, Aukilani. Malo faafetai Lino. Ia vave ane fanai le ata mai, malo leva ia lua susuga. Ia, malo foi le mafuta mai, va. Aiga Tavita, malo lava soifua manuia i lua susuga ma le polokalame matagofie nei aso, momoli atu ou alofaaga nai ou aiga uma lava i lua tuanuu, mafuta atu nei i Niu Sila. Faafetai. Faafetai. Naiuli Leausa Tanielu, ia lena e tuu mai lona aao, ia moni lelei a. E. Ia o Jesse Lam, Wen Potifara, Hi alofa, sa watching, for, watching with you, manaia le polokalame. Faafetai. Malo faafetai. Anastasia po Vaitutuu, a. E. Ia atu ia te oulua i lua polokalame, malo le galulue, alofa atu mo oulua ma tatou aiga uma i Samoa. Ia, alofa atu foi i le tina, Vaitutuu, malo le mafuta mai. Ala Aslapen, manaia tele le tulaga lena ua i ai le Ofisa o Leoleo, tusa uma tagata i lalo o le Tulafono. Vagana le Contempt of Court, e le o malamalama po o saogalemu ai le mamalu o le Faamasinoga i le faaiuga lena ua i ai. Ae malo lava le onosai i lenei aso, alofa atu i le polokalame faapea si o tatou atunuu. Malo faafetai. Le ata Inulipi, ia, o lena e Soi mai ia. Soisoi lava foi ia Lufilufi i le mea lea e i ai. Ah. Afiafi, malo lava tautua atunuu i lua susuga i mafuta atu i nei nei afu, le lua polokalame manuia le afiafi i lua susuga, faafetai. Fatu Ieremia, tina ia Mio ma le aiga atoa. Ia. Susuga ia Pine Vaifale, malo lava i lua susuga, manaia le polokalame i lenei afiafi, malo le onosai. Ma le tauatai, manuia lava sauni atu o le tatou atunuu mo le aso maliu ma le toe tu o le tatou faaola. Alofa atu mo oulua ma si o tatou atunuu atoa. Stay safe and God bless. Malo faafetai. Malo faafetai. Tupai Vailigi, Tavita Soa Togi Solo, talofa lau susuga i le faifeau ma le tama o le aka o Tapuala. Faamalo le mafuta mai. Ia sa foi na e sii mai lona aao. Ei. Faailoa mai ai lona auai mai le tatou polokalame. Ia o Nigel Schuster, lau faaga mo oe Samoa, susuga i le faafeagaiga ma ekalesia uma aemaise EFKS TV, nai aiga uma, malua, ia maua tatou uma se eseta manuia a o feagai ai ma le faamai i lenei vaitau mai Ashburton i Niu Sila. God bless. Malo faafetai. Nigel. Ia, o le susuga ia Viliamu Toleafoa le soifua manuia from Melbourne. Malo. Malo Viliamu le mafuta mai. 2 minute le ua tea nei le afa le 4. Masalo o le a toe taliu atu mo sina tatou faafiafiaga, ia ona foi mai lea toe faaauau o tatou alofaaga femolitai. Ae ua ne i galo ia te oe ta le itula e 5, ia mafuta mai Matagaluega o Tina ma Tamaitai, Atinae o Afioaga ma Agafesootai, ia aua le latou polokalame faaauau i vaiaso taitasi. A o lea o le a alo mai lau maimoaga i faafiafiaga, ia aua lau tapuaiga, ia ma vavae ai foe o le tatou polokalama o le sulu aulama. Usu mai le maimoa. Hey! Hey! Toe 15 minute le taleo le itula e 5 faafiafiaga mai le afioaga o Satitoa Aleipata. Ia, mai le matamatagi e pei ona maimoa i ai lo tatou atunuu. Ia, e manatua foi le latou pese lea e la e faaeva mai ai le ietoga. Ah, mai o tofiga na fai e lalaga se siapo aua ia le Tui Atua faanofonofo. Ah. Ia, o lea la e lilifa ai le tapenaga o le ietoga. Ah. Ia, i le maimoa mai o le tatou, nei tatou paaga ma latou alofaaga o lo o i luga o le upega tafailagi, ia, i lenei afiafi i le tatou polokalama lenei o le Sulu Aulama, le tautua faaauau a le EFKS TV e pei ona maimoa mai ai ia le toatele o le mamalu o si o tatou atunuu. Ia, nai tou sister, lau Fagamoe Samoa, susuga faafeagaiga ma le Ekalesia uma, aemaise EFKS TV, nai aiga uma, malua ia maua tatou uma se seta manuia o feagai ai ma le faamai i lenei vaitau. Ia, alofaaga mai Ashburton, Niu Sila. Ia Mutelefoa, soifua manuia mai Melepone. Ia, e o alofaaga ia ua uma ona faalauina e i ai le vaega lea. Malvina Lahina, malo lava le onosai i lua susuga. Malo faafetai. Faamalo lava i le tatou paaga le mafuta mai i le tatou polokalame. Ia o Jack the Man nga Vaitagutu le mai. Very nice. Manuia le lua aso. Ia. Spence Lavele foi ua mafuta mai, soifua manuia i lua sasa e lua lenei afiafi. Se i momoli atu alofaaga i tuafafine a Ropeta ma le fanau aemaise o matou aiga i le Visa Leimoa. Faapea le uso ia Tunaimatia Peleueta ma Aiono Sala Eulalia ma le fanau i Moamoa, alofaaga e momoli atu i Aukilani nei, manuia tele le polokalama i lenei afiafi. Faafetai. Faafetai Spits, malo foi le mafuta mai i le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, o lea foi la e mafuta mai lava Jack the Man, sii mai lona aao. John Reed, soifua manuia i lua afioga, Malu, God bless, watching from Ellington, Texas, America. Ia, Jack the Man foi lea, Vaitagutu, malo le galue. Ia, malo foi Jack. Pasi and Kokotoma, talofa i lau afioga, watching from Salt Lake City, Utah. Alofa atu mo ulua ma le polokalame. Alofa atu Pasi ma le fanau. Ia, tasi moana foi le sii mai le fatu mumu lapoa. Ia, faamalo mai le tatou polokalame. Ia, faamalo atu foi le suluaulama ia te oe tasi. Malo foi i au feau foi sa feagai i lenei aso. Larry Lafaele, o lava le faafiafiaga Aiga i le Tai faamolemole. Taupuala e manatua ai foi le tama ia Maatiuola. Ae alofaaga na mo lua susuga. Faafetai. Malo faafetai. Ia, o le tatou polokalame lava ia o le Sulu Aulama, o le faamalo i le manava o feau ma galuega, ia mo tatou alofaaga femolitai. Ia, ae tuu mai lava lo outou faatuatuaga i faafiafiaga o lo o faasoaso atu le uso, ia e tovaai ma vasai ai foi le tatou polokalama i lea taimi ma lea taimi. Ae faamalo atu lava mo le mafuta mai, ia, e le faagaloina foi outou e mamao maila e fia. Ah, pei la o Pasi ma le aiga, o la i o Utah. Utah, ah. Ia, o le matua mamao lava o Amerika. Tasi lea state o Amerika e fai si mamao. Ia, o Alaska lea e mafuta mai nisi o tatou paaga. Ia, a o lea lava e maua lava lo outou mafuta mai pea ia tatou polokalame faagasolo i lea taimi ma lea taimi. Ofo alofa atu Amerika Samoa. Ofo alofa atu lenei afiafi, malo le galulue, malo le tautua, malo foi le faatoatoa i faiva ma tiute. Mo tele i Salafai, ia, sau foi le taeao, alii e, e le maimai lava le moli alii o lo faagasolo si o tatou atunuu. Ah. Ia, o le taua lena o le fuata lea ua i ai. Feiloai foi ma aiga. Ah. Ia, ua lea foi na talanoa foi nei taeao ma le susuga i le faafeagaiga ia Motusaga, i auala lea, ia mai toe ia le faifeau o la e tau le koko ma faaputu le moli. A maua se avanoa, ia, Ia. Ua aumai se tapusa moli. Ou te le iloa ia Tailo po o ia, ia po o si ana manamea ana moli ia na sau mai i le taeao. Ah, aua e leai ni moli gauta i Tanugamanono. Ia. Ai ni moli a le susuga i le faafeagaiga na aumai. Ah. Ae soa mai tai. Aua ne i gali atu e tali itula e 5, mafuta mai le Matagaluega o Tina ma Tamaitai. Ia, mo le tatou polokalama ia, i lenei afiafi, ia, aua le faamaninoga, aemaise foi ia, o le latou foi pitolaau, ia, ma o se polokalame faifaipea i le vaiaso ma le vaiaso, e logologo puialii ai pea lo outou paia ma lo outou mamalu, ia, aemaise lava le pitolaau a alii ma faipule, e ala lea i tofi pulenuu ma sui tamaitai o nuu, e pei ona i ai lo latou faamoemoe i aso Lulu taitasi. Momoli foi le faamalo ma le faafetai, ia, pe a tali itula e 5 i le afiafi nei. Faamalo atu i le au kuka. Ia, e ono latou tapenaina ia mea taumafa foi aua o tatou aiga, aemaise lava nai o tatou matua matutua. Ia faamalo. Ia. Ia, o le afiafi lava ia o le Aso Lulu. Aso Lulu. Ah. O gatonu le vaiaso. Ia, o gatonu le vaiaso. Ia, aua foi le, aua le pei ona, aua foi o le vaiaso e amata, amatamata lemu mai lava. Aua o lea e tua le Aso Gafua o lea sa tua i le Aso Sa. Tua atu ai ma le Aso Lua. Ia, tua atu ai ma le Aso Lua. Ia, o nei la. Tau na matua manaia nei. Ah, aua e tua i ai le Aso Tofi ma le Aso Faraile. Na o nei e manaia, ia tamata foi faafaifo taeao. A maua la le kava foi lea o logo, ah, ma le pone. Oh, sorry. Ia, ua uma lau. Ua falai ala le tama na ia. Ia, po o le fai ai le mea e tau o le, o le a foi nei, le ota foi lea, ah, le tau ai le, o le a foi nei le gagana faaaloalo o le suasami, e po o le a foi le tauga na e tau ai. Ia, aua o le tama lena e tua fulumama lava. Ia, poipoi loa la ia lea. Toe ma le tipolo ma le masima. Masima ma le vai. Ia, uma upu. A lava lelei tipolo ma tua i ma. Fai la le ia fou. E, ia fou a. Wala ngā whai o se tua, ia mau te ilo le leia le pala o na ano foi. A, le ia fou la, pe ma tolu la le. A. E le gata i, e le gata ina, ina le manuia le ia tuai. A, ia, ae e malu. A, ia ma le mea la lena e le maua le, le tofo foi lea e, le maua le ia fou. A. Manaia tele. Mataulia le mea lea, ae te iloa gofie le mea lea o le ia fou. E te tausami atu, e lala, e matua, e lagona le lala. A. E le pei o le ia tuai e te fiu e tau faalogo se manogi o le lalaoa foi lea o le ia, ia ua leai se mea. Ia, a o le tulaga lena i le maimoa mai o le tatou atunuu. Ia, e i ai le faamoemoe o le a toe taliu atu mo nai a tatou faafiafiaga ma tapena ai mo le tatou fesootaiga ma le Matagaluega o Tina ma Tamaitai, Atinae o Afioaga ma Agafesootai, ia, aua le latou polokalame faapitoa, a maea ona toe faaauau foi lea o le tatou sulu lama i lenei afiafi. Uso mea le maimoa i nai faafiafiaga o le tatou po. Aua ia e le toe i ai lava, maua pea i Malo ia e lua ia le nofo fealofani ia pei ona i ai i le taimi nei. Ia foi pei ona tatou molimauina foi le afio mai foi o le Maiesitete o Toga ma lana masiofo, ia e molimauina foi le 50 tausaga o le Malo Tutoatasi o Samoa. Malo lava le tausa. Thank you. Ia e pei lava ona ou fai atu, toa lau silasila, o le emo lava o le mata, matou te alolofa, ua alu le aso o faaaoga ase le afio i le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo, malo faaaloalogia. Ua isi vaega o fiafia Aiga i le Tai, leaga ua alofa atu, leaga lea ua tino. Ioe, leaga ua pele lafo i tauga Aiga i le Tai, fai tauga Aiga i le Tai, valaau atu matou tama faipule, susuga ia Ifo, ia, ma le au matutua o lenei nuu, ia, e valaau faaaloalo. Tou te faalupe a Aiga i le Tai o lau tou feagaiga mau i le Le A naunau tele le loto ona toe talosaga foi lea. Sa. Lea ua 20 minute ua tea nei le itula e 5. Ia, faamalulu atu i lau maemo mai le atunuu pele. Sa i ai lava le manatu, ia, e maua le fesootaiga i luga o upega tafailagi, ia, ma le Matagaluega o Tina ma Tamaitai. Lea sa toe tapena mai ai ia Ofisa Lagolago, ia, ma nisi o le tatou ofisa. Peitai ane, ia, ua le maua le fesootaiga, le ala lea ua manatu ai, ia, o le a toe faaauau le tatou polokalama o le sulu aulama. Faamalulu atu ai i lau maemo mai, ia, ona o lea tulaga le malofia. Lea foi ua i luga o le upega tafailagi le nisi o tatou paaga, e ala i a latou alofaaga femolitai mai, ia, a o tatou i ai lava i le tautua a le EFKS TV i lana polokalama o le sulu aulama. Faamalo atu ai ma faafetai tele i lou lavapapale, ia, ma lou lava onosai, ia, a o faagasolo le tatou polokalama i lenei afiafi. A tatou alofaaga, ia, o nai o tatou aiga o lo o alaala ma papaaao i le gata i atunuu e mamao, ia, e faapea foi i Samoa nei, ia, o lea ua mafai ona maua le tatou tautua a le EFKS TV le afiafi lenei o le Aso Lulu, le aso 13 o le masina o Aperila, le tausaga 2022. E Seta Ui Teofilo, talofa lava, manaia lava le tatou polokalame, faafetai. Ia, mafuta mai Nance Preacher. Malo le soifua i le aufaigaluega a le EFKS TV. Malo le tauatai. Manuteleina le polokalame i lenei afiafi, alofaaga momoli atu i lenei pitonuu o Magele, Tutonu, Aukilani, Niu Sila. Malo faafetai Nance. Loleta Leni, soifua manuia i lenei afiafi, le lua vaaselua. Malo le onosai, faafetai le EFKS i lenei polokalame faaauau. Ia, manuia ma filemu lava i si o matou atunuu, na ona laitiiti ae maini. O le faasoa a le Atua i si o matou motu, e maofa le loto, e leai se faasea po o se muimui, ae na o le faafetai lava i le Atua. Faafetai le Tamaitai Palemia ma le Malo, ua tatala mai le vaa, atonu se aso, ia o le a sasaa atu foi le faiva i nai o matou aiga o si o tatou atunuu. Mafuta atu i Amerika Samoa. Ia, malo. Faafetai Loleta. O Nigel Schuster Tapuala, na maua tou polokalame ma anapo lau fesili. Pe tatau ona ta puti o le au fai malu. Please. Ia, malie lou finagalo Nigel Schuster, o le a tali lava i le polokalame o le Ato Ponapona, fesili o le Ato Ponapona. Taititi, Tapuala se i toe foi atu, ou alu atu ma avatu se lua pusa moli. Manino lelei le TV a tatou i Papa Sataua, manaia le polokalame, alofa atu. Malo tai. Ia, alofa atu susuga i le Toeaina Faatonu, Susuga Amuia ma le Faletua Teresa, ia, ma le paia o le Ekalesia. Tau o le Vao, faatalofa atu lua sa seelua, lagi mama i lenei foi aso fou. Tapuala faamolemole momoli atu alofaaga mo si ou tina pele nei Avasa Alai, ma le tatou aiga Toi Levi Saleimoa ma Samoa atoa. Alofa atu foi mo Samoa le atunuu pele. Malutia pea outou i aao alofa o le Tapaau Sili i le lagi, alofa tele atu mo oulua ma Aloma, ia faapea foi le susuga i le faifeau Semau, faamanuia le Atua mo le lua valaauina. Faafetai Taulevao. I lei faalili si ou alofa i le lua vaa seelua, malo le tautua i si o tatou atunuu. Faafetai faafiafia, kia atu ai le vaivai ma galo ai ma le Koviti. Alofa atu. Faafetai i lei. Malo faafetai Ole Paleo. Talofa i le lua vaa seelua, soifua manuia. Manaia faafiafiaga o lenei afiafi. Faamolemole e fia momoli atu alofaaga mo nai o matou aiga o uo ia i so matou si o tatou atunuu. Faamanuia atu foi le Eseta i lana Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Aiga Kapeneta, ia faapea aiga uma lava. Ia. Uma lava. Ia. O si o tatou atunuu pele, matamata atu i Wellington i Niu Sila. Ia, malo faafetai. Malili Kolose le malo. Apolima le faafiafia. Ia. Lea sa muamua atu i luma atu o Safaatoa Lefaga. Oi le Aiga Tai. E, Malili Kolose, Vaviane. Epenesa, na foi mafuta mai. Kempo Rai, ah. Soifua manuia i le lua vasa e lua tapuala, ia le mafuta atu lava i aso uma. Alofa atu mo oulua o Pastor Wong. I. O susuga Pastor Wong, ia o le Ekalesia le Worship Center. I. Ia e i nei, ia lona uiga la e malaga i atunuu mamao. I, le Henderson, New Zealand. Ah. Ita Atatai, manuia le Eseta Samoa, aemaise aiga uma, manuia le polokalame. Malo faafetai. Faafetai. Toe faatalofa atu susuga ia Pastor Wong ma le faletua, ia aemaise foi o le nofo alo, ia ma i latou uma foi o lo o maemo mai i atunuu e mamao. Ia faapea foi nai o tatou paaga, Naito, ia, o lena, se i oo foi le taimi o le tatou ponapona, ia ona fesiligia foi lea o, o le au talaia o le atunuu, o le au tofa ma le au faiuta, ia tulaga o le fesili, aua e pei o le O le malu la e fesili mai ai nai O le faasoa anapo, ia o le o le faaauauina lava lea o le faasoa i le pea. Lea sa i ai ia le E i ai foi nisi o i latou la sa fetusiai mai, o le polokalame lea ua fai si levaleva atu talu ona uma ona maea ona pue. Ua i ai tagata la sa ou vaai atu sa text mai i luga po o fea ni mask a le aufai polokalame. E manatua e fai le polokalame lea e le i oo mai le faamai. Ia, pei o le mafuaaga lena e faamanino atu ina ne i outou tau foi le pua ma lafo, ia aemaise o le faafofoga tapuai a le atunuu. Ae pei o le itu lena, ia, e, ua fai si levaleva atu le pue, a o lea ua faagasolo atu lava i luga o le tatou alaata. Ae o le faasoa lena i le tulaga o le tatau. A, ia, vaiaso fou foi. E i ai foi la le isi mau fou lea ua see mai luma o le tatou polokalame. A, le afuaga o le upu o le tatau. Ia, ma le mea na aumai ai le atoau. A, mea uma faapena. Le po i sau mau alii ae le o. Nei, o le ma te mau faatasi la ma le tagata lea, e manaia se i oo atu. E, ai le tagata lea. Le Toeaina lena e. Alo se mau. E, ko sa le aula leaga e. Kasi lea pule faavae o le mokele i Salafai. Ah. Ae faamalo atu i lau susuga i le faifeau le onosai foi i lenei aso. Ia aua e e le taitai oo i ai malamalama o le aualii o Paulo ma Lotu ma ah. Tatou lava ia o le o le pule laa. Ah. Ia pei o oe e tele ou pulou e e faafaleupolu koe. Ia, sa tele lau pulou, a ua tasi lava le pulou lea ua pulou i le. O le Ia ua mataulia foi ae a faapea e te alu i le, ia, ae alu loa le, pe ua alu tonu i le kolisi faafaifeau. Ia po o a ia isi o igoa faapea ni igoa faasuafa ai oe le toa, ia, ua le toe aoga. Alu lava i le igoa na faaigoa ai oe ina ua e fanau mai. Ia, igoa papatiso. Ia, le igoa lea na papatiso ai. Ei, malo. E taua tele i le vaemoa foi o le tatou atunuu. Ia, ai o le mafuaaga foi lea o le upu foi lea, aua le alu i luma ma toe tepa i tua. Ah, suatosina ma le, le masani na lauga ai outou le aufaigaluega i le, ah. Ioe. Ia pei o le mea lena lea, lea a alu lava ia le tagata, ia alu lava si faifeau e, ia, talai le talalelei. Ia, a toe alu atu i tua i lona aiga foi ae fai atu i ai sona manatu. I te faalogo i te Ae pei ua tau sau ai le poto lena, a. Sau atu i ngā toe mea, sorry, a o e sali salamo alii na. Ae te silafia la i latou e gagana i le gagana lena, e le i tapuaia faiva o le aufaigaluega. A. Aua a te tapuai ma tuu i le Atua taulaga soifua a le aiga, e le gagana i le gagana faapena. A. A susu atu e ave uma i ai faaaloaloga aua o le lupe faalele. Fai mai o le tama e faamemelo i ai aiga, o le tama faasausau, aua le lagi ma le Atua ma lona finagalo. Ia, a o lea na e faasausau mai foi i le ta polokalame foi lea, ae tau le fiafia ai foi le Ia, o le maama mai o le tatou atunuu. Ia, o le taimi nei, o le ripoti lea i o Maluma, le lava na le toaiva i latou ua maliliu i le faamai. Ua 4,000 ma ona tupu i latou ua pesia, mafia. Ia, 99 ua matua atoatoa ona toe malolosi. E i ai le isi vaega la ua recover, ae le i atoatoa. Lona uiga la lava e mataitu pea. Ae pei o le faamaumauga lena mai le, o lea e gata i le aso 10 o Aperila. Lona uiga e 3 aso ia e behind ai le lipoti lea. Ia, e tatou talia pea, aua masalo po o nei, po o le aso a taeao e taunuu atu ai, ia ua maua le atoaga o le, o le mataupu lea. Vaavaai atu foi i luga o le upega tafailagi ua taofia mo se taimi le tumau galuega faavaitaimi. Oh. Vaavaai atu o lena ua i ai le fuafuaga, a o le a manino i ai le atunuu i le po a nanei, i le tatou kalama o le Soalepule. Lea o le a afio mai ai le Afioga i le Minisita o Matagaluega o Pisinisi, Alamanuia ma Leipa, ia faapea foi ma le Minisita o Galuega. Manatua foi sui usufono ia e lua Sema, a faataumuaava le sa o le Vaega Faaupufai lea ua tu mai nei i le Malo i le faiga palota, e pei o laua ia sa muaau o le Vaega Faaupufai, latou ma le Susuga Laaulialemalietoa ma le Afioga i le Sao Faapito. Ia lea ua taunuu manuia, seai mai foi i tofiga Minisita. Nanei la, o le a toe foi mai ai le lua lena, ona o lea ua atoa le tausaga talu ona pale mai le faigamalo. Ae o le a faamanino ai foi ma nisi o vaega. Ia, aua e oo lava foi la i le faaputugatupe lea a le NPF, ia o lea ua to i ai le pulou o le atunuu i le latou tali mai. A o lea la e vaavaai atu le atunuu, po o fea le agai i ai le ACC. Mataulia foi o le ACC, le e toesea ai foi le isi vaega o le tatou totogi i le mau mo faalavelave tutupu faafuasei. E seasea la aafia se isi i se faalavelave faafuasei. Afai lava la e matua lou soifua ma ia ua alu atu ai lava i le tofe lena tupe, e le toe maua mai. Ae pei la o le mea lena lea pei ua faaaoga ua aoga foi le faamaite mai e nisi, pe le o le taimi la lenei, lea ua tatou afatia, lea ua tatou i ai i faalavelave e le maalofia ma le faalavelave tatou te le i mafaufauina, pe le o le taimi la lenei. Na nei la i le tatou Manusalepule, o lea o le a afio mai ai le Afioga i le Minisita, faamanino la le vala lea. Ia, ma tulaga o galuega faavaitaimi, ia, ma nisi lava o mataupu o le a lagalaga nanei i le tatou polokalame o le Soalepule. Aua la ne i galo ia te oe, tatou polokalame lena i le afiafi nanei, ia, a o tatou i ai i le polokalama o le sulu aulama i lenei afiafi. Ia, ae o lea sa gata mai le ta fesootaiga foi ma le ta talanoaga i le afiafi lenei i le tausiga o le afiafi. Pone ma le logo foi lea sa, ia, ae o la foi ua, le isi meaai e ese le faigofie ae ua seasea toe mo le Isaraelu ae tunu i mo le i popo. Mai loa laia lea sali ae ave i le peepee. Ah. Kama la ngai tunu tunu ma le pau. Ah. Ioe. Na mai loa laia lea ina'i le po o le sakakalo. Ah, po o le sakafai. O le matua manaia. Pe a faapea ua le ua le lava foi tausami le meat. Ah, o le moa, eleni, moa. Ah. Sui mai la i le peepee ma le ma le mea lea o le Isaraelu. Ah. Manaia. Aua o le mea lea o le peepee, e le o, e i ai lou talitonuga e le o se mea foi lea e pei o le gao e, a, ona o la e tuu i ai i totonu isi mau mea, a o le peepee lava ia o le E natural. Ah. Mea o le natura. E aoga lelei lava mo lou tino. Ia a faapea lava la e te tausami so o se meaai lava e ave i ai le peepee, ia e leai lava sona afaina. O le ta faatupu manatu lena, pe a faapea o la e i le toga Isaraelu. Ioe. Ae a faapea e leai se Isaraelu, e leai se... Ia, ua ou vaai foi o le Isaraelu e tasi se taga Isaraelu e te vaai i le utualii. Utualii lea masani ona faatau ai. Faaitu lena, a. Tasi lena laau e totogofie. Pau lava le mea, faasalalau le fatu Isaraelu. E le fuia, e ola latou. Pei o le laupele. Ia, atonu ai na na galue lena mea na o le ua ae atu i la aso. A, ia ua le toe galue i lenei aso, o aso nei ua tatau lava ona e To. tapena lelei le le laueleele. Ia. Pe a faapea na e te manao i se Isaraelu faapea. A o le mea e tau Isaraelu. A o le mea e tau Isaraelu. E o fea le mea e au atu i ai e. A o le tulaga, laupele. A. A tu po i le tagata na ona faaigoaina le laau o le Isaraelu. A. Ia ai Ia ua leaga a tu mai e matua a eseese mamao lona faa-Peretania ma le Ioe. ma le faa-Samoa. Ma le faa-Samoa. A. Ua a faa-Samoa le faa-Peretania o le ia o le eggplant. Le eggplant ia lona uiga o le o le laau fuamoa. A. A le Ae a silasila la i ai i le i le faapalagi, o la e tau maua lelei. Pe a o le taimi foi lele ua tatupu mai ai le Isaraelu ma amata ina la makala, a, e shape mai le fuamoa. A, pei o i ina lea e mafua ai. Ae ou te iloa, o le aso na vaai ai toeaiina Samoa i le laau lea, tau ai mafaufau ia Isaraelu. Faaigoa ia Isaraelu. Faaigoa sao ia Isaraelu. Faaigoa sao ia Isaraelu. Aua e i ai lava mafuaaga o mea uma. A. E tautau le faapea o le, ia aua o le lanu o le laau e lanu velei. A. Ioe. Ia o le lanu lena lea fai mai o le lanu o tupu. Lanu o tupu. Ia pe sao foi lau mau. Ia leaga manatua la i ma le sisa e le paepae. Pe a vavae. Leai. Le pau o le Isaraelu, o ia, e ese le lanu violet, ese le lanu na pei e tau off white, ese foi ma le isi lanu na pei e tau off green. Ah. Ia pe ai o le paepae o le mama. Ah. Ia, tatou o ia le le igoa ua faaigoaina ai le Kauga, foi la o le kauga, kauga kasia gauta i le ofisa suesue. Ia, E suesue po o le a le mafuaaga na ala ai na faaigoa. Ae afai foi e i ai se isi o i ai sana mau, a, po o le a le mafuaaga na ala ai na faaigoa ia Isaraelu. Ae sao ai oe. Po o le mea o le laau lea, ke iloa la le mafuaaga. Le iloa pe na Isaraelu na aumai ai le laau lea. Ah. Ia ua lea na i ai foi le fai lea na tau faaigoa foi e faapena. Fai Isaraelu. Ona o le fai na aumai Isaraelu. Isaraelu. Ah. Aumai e le... Ae aumai nei matua... E le... E aumai nei, e eseese eleele. Ia, tailo e pa ko manaia pa ave i eleele o le latou. Ah. Ana ua pai atu i o, ua leva na pe. Ae o le tulaga lena. Ah. Ia, ae faamalo atu le... Pe foi le lou mafaatu manatu le au kuka. La ua, ua le iloa le au kuka po o le a se isi kuka a fai. Ah, ua uma le kaleve o le kale, o le suavai, ua le iloa lava po o le a le mea la fai. Isaraelu loa. Yeah. Ah. Ae a faapea la e leai se isi lava mea na o le maukeni, ia o le falai loa. Falai. Po o le supo. Tama lea o maukeni o le falai. Ah. Ioe. Ia o le falai e aoga i le maukeni, a le o le mamoe, ia o le eleni. O le pipi. Ioe. Ia ua sioki foi le pipi i lenei vaitau. Ia pei o nai mea ia na penitua i ai le tatou atunuu ona e lelei ona e taugofie ma afford foi. Ia aua o le tau o le mamoe, ia o le aso sa mafai ona aai le aiga i le mamoe $20, ia lenei vaitau, ia e tasi le lapa ae... Tasi le lapa pei o le tau o le vaa Kalisiki. Faamalo i le au seila. Ia. Latou o lo o galulue i luga o vaa, le malaga atu i le motu tele i Salafai ma le foi mai, faapea foi le agai atu i Amerika Samoa. Ua e vaai atu i le saunoaga a Loleta lea na aumai? Lemi. Ah, sao lelei. O le naunautaiga lea lea nei o tatou i Amerika Samoa, tatala vaa, ae se i sasaa mai le tamaoaiga. Aua foi e fai faatau i o aumai pailate. Ia na aumai loa lea i inei nei o tatou aiga i inei. Ah. Ia ua le pe mai mai i ai le pailate lea aumai i pau tonu ai i le auvaa. Ah. Ia. O le a o ina i le aiga o le tautoga. Ah. Ioe. Loretta. Ia, manaia. Ae pei o le tulaga lena faamalo atu ai Amerika Samoa. Ia Amerika Samoa la leaga e tua le vaola. O le Uncle Sam, ia o le FEMA. Ah. O Tele ia kamupani na la e. Mai Amerika. Latou lena e pei e tulai mai le taimi lea o faalavelave faafuasei. Manatua lelei le pese foi lele o Pata ea, ah. Fai mai o le fale sa lelei, ae alu le afa ae o atu le aiga tu lea i lalo le fale. Aua foi e claim uma lava mea na. O le fale pau i lalo, o lau pusa aisa, mea uma. Uma. Claim uma e le FEMA ma i latou ma maua ai faamanuiaga mo tagata. Ia e le i taitai la oo i ai tatou i le mea lena. Tatou lea e tau taumafai lava. Ah. E iloa po o le aoga lena o le tatou ACC lea, ah. Pei se, e se insure lena i le... O le, o le faamamaga ma le mea la e gata ai lou iloa i le ACC, a e aafia i luga o le galuega, e maua le fesoasoani mo oe. Ae manatua la taua, e seasea ta aafia i luga o se galuega. Ah. Ia, e le iloa la pe faafefea ona fai. Ae pei lava o le taimi e tatau ona tala ai. E. Ia le ACC. Le ACC. Aua e le se tamai tupe le tupe la e keep i le ACC. E tele. Ae a faapea la e le o iloa po o fea mea e agai i ai pe a oo ina matua le tagata, ia, tatau ona se i vaai, na e manaia la le faatalatalanoaga lea nanei. Nanei le la manino ai. Aua e i ai le fale la le i tai o le Malo, lea e faafesagai ma le RSA. Fale lena na fai i le ACC. Tupe ia lea ta te talanoa. Ia la la e lisi ai le tele o faalapotopotoga, Matagaluega ma ae o le a manino i ai le atunuu a nanei i le faamaninoga o ia itu uma i le tatou polokalame o le Soalepule. Alofaaga i luga o le upega tafailagi, e o tatou aiga, o uo ma e masani, lea foi ua maua mai le tautua a le EFKS TV, ia aemaise le polokalame o le Sulaulama, ia o lea foi ua i alofaaga. Ulanina Tili, soifua manuia i lua afioga Tapuala, faafetai mo polokalame manaia, maua pea e oulua le malosi faataunuu ai le polokalama a si o tatou atunuu. Faatalofa atu Tamaitai Palemia ma lana Kapeneta, alofa tele ma oulua manuia tele le afiafi. Alofaaga e avatu nei ia Fuifui Tili, ia Tago, Vaitele ma Saleaula, stay safe. Saleilua. Oi Saleilua, faafetai Fuifui. Ua mafuta mai ia Leata Inulipi, Vaimasenu, Savai Faletuitago, Talofa i le lua sase e lua taupuala ma le susuga i le faifeau. Malo lava le onosai, malo le galulue, vaai oulua i maua i le Koviti. Ia, malo faafetai. Meli Togia, faatalofa atu lua susuga i le polokalame matagofie alofaaga e momoli atu ia i si o tatou atunuu ia I feagai ai. I le feagai ai ma le faamai. Ia o le usitai lava, o le mea taua i le puipui mai le pepesi o lo o le faamai mafuta atu i Sini Ausetalia. Ia, malo faafetai. Esther Talitaina, Shalom mo oulua ma le lua vaa seelua, seki le ulukugu ma le Isaraelu ma latou manu. Isaraelu ma latou manu. Seki mai oulua. Faafetai. Tauala afiafi. Tapuala. Ia, feiloai nanei le Soalepule. Ia, ma au master na o Olo ma le atunuu alofa atu. Ia, tafia i ai ai Samoa. Ia, ae tunu pau atu, a, se moa Samoa. A, faafetai. Ia la mafuta mai Malia Niko. Ei. Tatou polokalame. Malia foi si mea la o le tunu ulu ma le, a. Israel. Israel. Ia ma le mea la le moa tunu pau. Ei. O ma se nuu foi le e faafei Israel le umi tapuala. Ia o le Israel ua. Ia, long eggplant la ka O le size o le Israel, o le Israel. Oh. Malo le galue, le faamalo mai ia Filipo Sio, Nigel Schuster, o lau flavorful lena e eggplant ae tunu. Ia, o e vaai la ia. O le ata lea foi ua fai loa le supu eleni, ae ave i ai le peepee, uma upu. Manaia, tulai ma le fiu. Ave ma le fiu, o le manaia lea. Ma mai foi ia Keila Havili i le tatou polokalame. Ia. Ula lei Tavita. Ah, soifua manuia susuga i le faafeagaiga Koloseta. Ia, Tapuala, Paialii, mo Pelo lu soifua manuia aua le tatou polokalame, faafetai i fuafuaga taua. Ma se finagalo i le mamalu o le EFKS, mo le fuafuaina mo le polokalame o lenei vaega taua. Tele lona aoga, a o lo o aoga sili o lo o feiloai ai. God is good. Ia, malo faafetai Ulalei, malo foi le mafuta mai. Ia, faafetai atu. Malo lava ina ia tatou paaga le lavapapale, ia, ma le mafuta mai i lenei afiafi. Manatu lava e, o lena e tele lo outou pisi ma le tou noa, ia, ae faamalo atu. Malo ia i latou sa galulue i totonu o Ausetalia ma Niu Sila, Amerika, ia, o Hawaii, o le Amerika Samoa, ia, e i ai nisi o galuega lena la la o e faigaluega. Tautuana le saogalemu, ma outou i atunuu mamao, ia afai e leai se isi i le fale, ia tautuana le palaka. Ioe. O nai mea lava ena e vaai e tatou lea, ia o le palaka, ia vaai le vai, ia o mea na e mafai ona galo ia i tatou, ia ae tupu mai nisi faalavelave e le mafai ona tatou. Ia tautuana foi i luga o le auala. Ia. Aemaise a outou i atunuu e mamao, ia aua e tofu lava le vaega o le auala ma le speed limit foi lea. Ioe. Ah, ia, nai mea laiti lava na e aua ne i foi lele ama i lau silasila. Ia aua o i nei, e fiu nai leoleo e faatulaga atu le ia, ia mika foi ia ma le saosao. E pei a oo atu i nofoaga e tatau ona le mua ai, ae alu i le atoa. Ioe. Ia ma e i ai foi nofoaga foi ia o la e i ai a nai laina umi papae foi ia ma laina sasama, ia o nofoaga na e le mafai ona e take over ina ai se Ia, taavale. le mafai ona e pa ia se taavale. Ina e pasi se taavale, ia ae ia lea e tele ina fai ai ia faiga a tatou. O lau lava lea mea matau i le, aua e tele kolosi i le alu atu lea agai i Vaitele. O lau lava lea mea matau i le tele o aso, e o solo tagata i autafa o le kolosi, ae na o nai mea ola lava ia e o ane i luga o le A le o se taifau, a, e momoe ane i luga o le kolosi. Ou faapea, sole, pei o lea iloa e nai mea ola le taua o nei, a o tatou, e kami solo ane i autafa. A, ia fai la lau tala e, e i ai le vaega na matou oo atu i ai ananafi. Ae solomua le malu o le Malo le savali i le kolosi. Ae oso mai autafa. A, ou faapea sole. Ia o le ala oki la lea o le faamoemoe. A, e le aafia uma ia matagi i se faamatalaga. Ae i ai latou na e faatalalei, a o lea e matau le atunuu. Nai mea iti lena e seu silasila ina ia faataua pea. E pei lava o le tala foi e fai i le faiaoga. E faiaoga mai lava le ulu e tau i lalo i siusiuvai. A. Se mea e agai i ai ia. Faiaoga lava mea uma. Ia, ae o le faamanatu taua, ia, aua le faafofoga tapuai a le tatou atunuu. Manatu o le a tapena mai a tatou faafiafiaga faaleagaga, aemaise le viiga o le Atua, ia ma le faamoemoe mo le tatou tapuaiga afiafi i le itula e 6. Faamalo foi mo o atunuu i fafo lea o lo o tapenaina tatou faigalotu. A. Faamalo i ai i atunuu i fafo e pei o Ausetalia lea ua ua i ai tatou faigalotu i lenei vaiaso le Pulega a Niu Sa Uelese. Ia, o le tatou tapuaiga i lenei afiafi, ia, lea ua tapena mai ai le EFKS Fairfield. Ia. I Sini Ausetalia, ia, i lalo o le taitaiga a le Susuga i le Aoao Faanofoaiga, le Susuga ia Peniamina Peleti. Ia, o le tatou tapuaiga lena i le itula e 6. Ofo alofa atu i uta i Tanumalala i le falepuipui. Ofo alofa atu i susuga i alii ma tamaitai o le malu o le Malo, ia aemaise foi i latou o lo o tuli o latou faasalaga. Ia, ofo alofa atu i lenei afiafi. Malo le galulue, malo le tautua, Ia, malo foi le onosai ma le faatoatoa, e le faigofie outou faiva. Faamoemoe lava mea uma i le agaga o le Alii, maua ai lo outou malosi, ia, e tautua ai si o tatou atunuu. A o le a taliu atu, Susuga ia Joe mo tapenaga a tupulaga talavou e ala i faafiafiaga faaleagaga aemaise viiga o le Atua ma le tapuaiga i le itula e 6 i le afiafi ma le faamoemoe e toe foi mai tolaulauina nisi o tatou alofaaga femolitai ia aemaise lava o faaaliga mo le silafia e le mamalu o lo tatou atunuu. Usi mai Alamaimoa. Pe au savali le vanu e te fatasi mai, pe au gafatia e te laveai mai. Ou te tatalo i le lagi, Samoa e, i lenei itula le afiafi, o le a tatou tapuai i le Atua. E faatuatua ia te oe, o e ua iloa lou suafa. Auā le Alii e, e te lē tuuna i latou o e saili iā te oe. O le tatalo mo le Agaga Paia, tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua Paia e lo matou Tamā faavavau, o lau afio lava o le Atua e tumu le alofa ma le alofa mutimutivale, e paia, e mamalu, e silisili ese lava lau afio. Ua matou i ai i lenei itulā le afiafi, matou te vivii ma ofoina atu ai le matou taulaga faafetai, o le faamanu ma le faaneetaga, ae paga lava lea, e lagona lo matou faatauvaa ma lo matou le atoatoa faaleagaga i ou luma. O lea matou te muai valaau ai i lou Agaga Paia, afio mai e te tautoaluaina o matou tagata tapuai, ina ia o matou fai ai lenei tapuaiga i le ava ma le migao tatau ai, ma ia iu atu ai mea uma i le faasilisiliga o lou lava viiga. O matou tatalo e ala atu i le suafa mamalu Iesu Keriso lo matou Alii ma le Faaola. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia, tusi filifilia mai le Feagaiga Tuai, o le tusi o le Perofeta Ieremia, a o lona mataupu 24, o le a tatou faitau felafolafoai mai le fuaiupu 1 seia fagata mai le fuaiupu e 7. Tusi o le Perofeta Ieremia, a o lona mataupu 24, o le a tatou faitau felafolafoai mai le fuaiupu 1 seia fagata mai le fuaiupu e 7. Faafofoga maia, o Afioga Paia a lo tatou Atua. Ua faaali mai e le Alii ia te au vaauta foi o ato mati e lua ua tu i luma o le malumalu o le Alii, ina ua mavae ona tafea e Nepukanesa le tupu o Papelonia, o Iekonia le atalii Ioakima le tupu o Iuta, ma alii o Iuta, atoa ma tufuga ma e galulue i uamea mai Ierusalema ma o avea i latou i Papelonia. Ona faapea mai lea o le Alii ia te au, Ieremia e, se a ea se mea ua e iloa? Ona ou faapea atu lea, O mati, o mati lelei e matuā lelei ia, a o mati leaga e matuā leaga ia, e le mafai ona aina ina ua leaga. Ua faapea ona fetalai mai o le Alii le Atua o Isaraelu, e pei o le ia mati lelei, e faapea ona ou faailogaina o le tafeaga o Iuta, ua auina atu nei, nei lenei mea i le nuu Kalitaia, ina ia lelei ai i latou. Ma le fuaiupu e 7, Ou te avatu foi ia te i latou le loto e loa ai au, o au lava o le Alii, e fai foi latou mo nuu, e fai foi au mo latou Atua, pe a latou toe foi mai ia te au latou loto atoa. Ia faamanuia mai le Atua e ala i la tatou faitau ma faalogologo i ana Afioga Paia, ma ia tumau pea ia te Ia Lona lava viiga, nei seia oo i le faavavau faavavau lava. Amene. O le lauga a le Suafa mamalu le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Ua ou faaaogaina le fuaiupu e 7 o le mataupu e 24 mai le tusi o le Perofeta Ieremia, e pei ona faitauina mai le feagaiga tuai e fai ma matua, faafofoga ou te toe faitauina. Ou te avatu foi ia te i latou le loto e iloa ai au, o au lava o le Alii, e fai foi i latou ma ou nuu, e fai foi au mo latou Atua, pe a latou toe foi mai ia te au ma o latou loto atoa. O se manatu e auau i ai ni mafaufauga i lenei afiafi e faapea, e toe atiaeina e le Atua. E toe atiaeina e le Atua. God will rebuild. O taga ma aga o gaioiga ma faatinoga e oo lava i manatunatuga ma mafaufauga, ua faapea ona tafatasi i le atinaeina o se faamoemoe ua faataotoina, po o se fale, po o se aiga, o se nuu ma se ekalesia, e oo lava foi i le atunuu, ua faapea ona tuu atoa i ai le malosi o le silafia ma le atamai, o le tofa ma le faautaga ina ia taunuu ma le manuia. Po o a fita ma faafitauli, o le loto lava ua tasi, ma ua mauaa ina ia atiae se faamoemoe i le atoatoa, ia lelei ma ia ola manuia le atunuu i ona atinae uma. O le uiga lea o le ola atiae o le tagata, e tasi lona faamoemoe. Ae paga lea, po o a se galuega ua tafatasi ai se aiga, nuu ma ekalesia i le atiaeina o se faamoemoe ua faataotoina, e pei o upu o le Tusi, Afai e le atiae e le Alii le fale, e galulue fua i latou o e atiae. O le faamoemoe o le Atua mo Lona nuu, e tusa ma le feau a le perofeta o Ieremia, o le mautinoa o le ola manuia o le nuu ina ua atiae e le Atua. O le faamoemoe maualuga o le Atua ia atiaeina le ola manuia o Lona nuu, e le gata i le tino, a ia sili foi i le agaga. Peitai ane, ua fai ma faafitauli le ola agasala ma le lē usiusitai o lenei nuu i le Atua. O le mafuaaga o le mamao o loto o le nuu o le Atua mai Lona finagalo. O le mafuaaga lea o le finagalo o le Atua e pei ona faaalia e le Matua. Ou te avatu foi ia te i latou le loto e iloa ai au. O au lava o le Alii, e fai foi i latou ma ou nuu, e fai foi au mo latou Atua, pe a latou toe foi mai ia te au ma o latou loto atoa. O le Atua lava na te avatu i le nuu loto e iloa ai o Ia, o loto e talitonu ma iloa e le Atua, o loto e mafai ona toe manatua ai le feagaiga na fai ai i latou ma nuu o le Atua. Ae na o le pau lava le auala e mafai ona tupu ai lea tulaga, o le toe foi i le Atua ma le loto atoa. O le finagalo manino o le Alii ia Ieremia, o ia lava na te atiaeina lona nuu faatafeaina. O le avea le tafeaga ma ala o le liuina o latou loto i le Atua ma salamo ai i ona luma. O le avea ma mati lelei mo le viiga o le Atua atoa ma le manuia o tagata. O le nuu ua faapea ona atiaeina e le Atua e le gata i Papelonia, ae faapea foi pe a toe foi i le tafeaga. O ola ua atiae e le mana o le Atua o latou loto ina ia faatuatua ma faalagolago i le Atua i totonu o puapuaga. O le uiga tonu lea o le finagalo o le Atua mo Lona nuu faatafeaina, e le o to fatumoanaina lo latou faamoemoe lelei. Peitai, o le avanoa ua atiaeina ai e le Atua o latou loto i le faatuatua ma le amiotonu, o le ola usitai ma le olo ofoina mo le viiga o le Atua. Ae leitioa ona lea o lo o fasaga ai fofoga le Atua ma le faamoemoe ia lelei ai latou. O le nuu ua atiaeina e le Atua ae le talepeina. Ua totoina foi ae le liaina. Ua atiaeina e le Atua e ala i le liuina ma le faafouina o latou loto, ina ia avea ma tagata lelei, ua toe faaatoatoaina ai le feagaiga na faia ma i latou. O tagata ia ua faamoemoe le Atua e fai ma nuu e faia Lona finagalo ma Lana amiotonu, ma faapea ona maua faamanuiaga uma ua folafolaina e le Atua talu mai le amataga. Ae mo i latou ua faatotoe i Iuta, ma e na sosola i Aikupito ma le manatu e ola lelei ma manuia ai, ua faapea ona faafoe fofoe faavi le Atua ona manuia mai o latou olaga. Fetalai i le Atua, ua tusa i latou ma mati ua leaga ma le aoga. E leai se tasi e fia ai ai, a ua lafoaiina ma faaleaogaina. O le mea faigata mo le Atua, o tagata uma lava o Lona nuu, le nuu na fai feagaiga ma Ia, le nuu na fananau mai i le alofa tunoa le Atua talu le amataga, a o lea ua tutupu mai ai mati lelei ma mati leaga. O lea ua faailoa e Ieremia le mea ua faia e le Atua mo mati lelei, ua aoaiina le tafeaga ina ia avea ma tagata lelei. Peitai o mati leaga ua faasalaina ona o latou agasala. O lona uiga, e ui ina tutupu mai i le manava e tasi, a ua faapea ona eseese iuga e tusa ma o latou olaga i luma o le Atua. O e ua liua o latou loto e talia ai le Atua ma Lana amiotonu, ina ua salamo faamaoni ma foi atu i le Atua. A o e ua faapea ona maaa pea o latou loto, ma liliu ese mai le Atua ma Lana amiotonu, ua faapea ona faasalaina ma faaumatiaina. Ua manino le feau o le perofeta o Ieremia, ua na o le Atua e mafai ona toe atiaeina ma totoina le ola o Lona nuu, pe afai e toe foi atu i le Atua ma le loto atoa. Samoa e, o le feau lea o le talalelei mo i tatou uma. Ia atiaeina e le Atua lo tatou ola i Lona alofa tunoa tele, ina ua tatou foi i le Atua i le salamo ma le faatuatua ia te Ia. O le faaaogaina e le Atua o le tafeaga i Papelonia e atiaeina ai le ola faatuatua o Lona nuu, o se faailoga manino o le Atua e alofa faamaoni i Lana fanau. O faigata e tau ai ina muta lo tatou faamoemoe ma uma le ola fia galue, peitai, e le o alo lava le silafaga o le Atua i mea tatou te agai ai. O Ia o le Atua auai, o le Atua tatou maua i so o se nofoaga, e pei o upu a le Fai Salamo, Pe ou te alo ae i le lagi, pe fola lou fala i Seoli, fauta e i ai lava le Atua. Na te le tuufauina i tatou le soifuaga o lo o e soifua ma ou ola ai. O le soifuaga o lo o tatou feagai ai ma luitau eseese ma faafitauli ogaoga ua totofoina ai lo tatou faatuatua. O le mea mautinoa, ua tumu i faafitauli laasaga uma o lenei olaga. Peitai, ua faapea ona atiaeina e le Atua lo tatou ola, pe a liua o tatou loto i le salamo ma faatuatua faamaoni i le Atua. Po o a lava ni mea ogaoga ma tiga o le ola, ma faaletonu foi sa tatou faia, ia toe timata le upega ina ia toe afua se isi taeao fou, aua ua tapenaina e le Atua le faamoemoe lelei mo Lana fanau, o e ua tumau i le faatuatua. Aua foi ua faasaga mai fofoga o le Atua ia i tatou, ina ia tatou lelei ai. O lona uiga, po o a tiga ma faaletonu o lenei olaga, faafitauli e foliga ua leai se faamoemoe, o taimi sili ia ona latalata mai ai le Atua e atiae le ola o Lana fanau. E le fesiligia lo tatou misia ma le le mafai ona faagaloina o tatou tuua ma nisi o lo o teu pea i o tatou loto. Ua lagomau mai tugamau i latou foi sao taua i nuu, aiga, aemaise lava i le galuega a le Atua. O i latou ua fai ma maa failoga i lo tatou ola i le atinae ma le teuteuina o ala fita mo se manuia i le taimi nei. Ae pau lava le tulaga e sili ona taua mo i tatou uma, ia taofi mau pea i le faatuatua ma mau pea i le toovae, ma talitonu o le Atua e au ma tatou. E pei o upu o le Tusi a Roma 8 o lona fuaiupu e 31, Afai ua au ma i tatou le Atua, o ai se faasagatau mai ia i tatou? O le faamoemoe maualuga lea na afio mai ai Iesu i le lalolagi, ina ia toe atiaeina le tagata ua toe i lalo i faiga a le tiapolo, ma saunia le faaolataga aua se isi amataga fou. O Lona maliu ma toitu manumalo mai le oti ma le tugamau, lea ua tatou maua ai le ola ma maua atili ai lava. Pe afai tatou salamo moni ma faatuatua i Lona Suafa. Ia tumau pea le Atua poto o Lona lava viiga, nei seia oo i le faavavau faavavau lava. Amene. O le a tatou pese i le Atua i le pese 166, 166 le pese o le a tatou pese i le Atua. Thank. O a tatou talosaga, o le tatalo, o le faafetai, faatoesega ma momoli o tatou manao i le Atua, tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua mamana e, o le Atua silisili ese lo matou Alii ma le matou Faaola. Ua silafia lava e le lalolagi i lou mamalu silisili ese. O le Atua le alofa ma le alofa mutimutivale. O le Atua foafoa lau afio na faia le lagi ma le lalolagi i lou lava mana ma lou malosi. Ma e te pule foi i mea uma na e foafoaina, ia oo lava i le tagata ua avea ma tausimea o galuega mamana. O lou alofa lea ua afua ona ua iu ma le manuia feau ma galuega ma so o se auaunaga sa feagai ai ma lou atunuu. Ma matou toe afea lou afio i lenei itula le afiafi. Matou te sii atu le viiga ma le faafetai, o le faamanu ma le faaneetaga tatau ma lau afio, aua ua matou molimau pea i lou alofa silisili ese. Viia lou agalelei lo matou Atua, aua o lo o manuia lava si o matou atunuu Samoa, e amata mai i lo matou taitai faale-Malo, taitai faale-Ekalesia, i mauga tetele seia oo lava i ona mauga iti. Ua faapea foi ona manuia tina ma tama matutua ua afu le soifua, o i latou o lo o lagolagosua ma nofo tatalo ina ia manuia lo matou faiva ma tiute i lea aso ma lea aso. O lo o manuia foi o matou tupulaga talavou seia oo lava nai o matou fanau. O lou agalelei ma lou auai mai ua manuia ai nisi o matou fuafuaga, o nai fanau i lo latou o atu ma le toe foi mai i aoaoga ma galuega, ona o le taitaiina mana o lou Agaga. Faafetai i taleni ma agavaa ua faasoa mai, ua matou faaaogaina e tautua ai aiga, nuu faapea le atinaeina o lau galuega ma le matou atunuu o Samoa. E lagona pea lo matou agaga faafetai ona o Afioga Paia o le sulu lea i o matou vae ma le malamalama i o matou ala. Ae le itiiti pea lo matou agaga faafetai i le galuega mana a lou Agaga Paia, lo matou Fesoasoani Sili, aemaise lava i taimi matou vaivai ma le le mautonu. Ae silisili le matou faafetai Tama i lou Alo pele Iesu Keriso, le togiola ma le taulaga e tasi e afe na e saunia, e ala i lou maliu ma toe soifua manumalo mai le oti ma le tugamau, ina ia o matou saofaga ai i le ola faavavau, pe a matou tumau pea i le faatuatua ma talitonu i lau Afio. Ia tumau pea i lau Afio le viiga ma le faamanu, nei seia oo i le faavavau faavavau lava. Le Atua amiotonu e, o lau Afio e sao ma tonu o faamasinoga uma. Ua matou o atu i ou luma ma faapea ifo, o matou ni auauna le aoga, ma ua agasala i matou uma. A o le faaalia lava lea o lou alofa mo i matou. E ui ina le atoatoa lo matou ola taumafai atu i lau Afio, ae o lo o e alofa mai pea mo i matou. Ua leai lava se matou amio ua tonu i lau silafaga paia, ua e valaauina i matou i tofi ma tiute eseese, a ua matou le faamaoni i a matou faatinoga. Ua matou faia lava mea matou te loto i ai. Ua matou tatalo ma le agaga faamaualalo, Tama, ua agasala i matou uma. Ia alofa ma faamagalo Samoa, o matou taitai faale-Malo, faale-atunuu, faale-Ekalesia ma taitai faale-aiga. Faapea lenei atunuu Ausetalia ma le lalolagi atoa, ia oo atu i ai le faamagaloga. Foai mai se loto fou ma aua ne i aveeseina lou Agaga Paia ia i matou. Matou valaau lava ma le agaga faamaualalo. Avea ia le toto paia o Iesu Keriso na faamaligiina e faamamaina ai matou o lou fanau agasala. Ma aoao mai pea lau Afio i matou iloa ona salamo faamaoni, e fulitua ai le leaga ae loto atu i lau Afio. Le Atua faafofoga tatalo e, o lau Afio lava e malie ai o matou loto i mea lelei uma. Liuliu alu mai ou fofoga le manaoga o lou atunuu i lenei afiafi. Aua o Iesu na ia fetalai, o mea uma tou te ole atu ai i le Tama i lou igoa, e foai mai e Ia ia te outou. Matou tatalo Tama, ia e alofa ma faamanuia si o matou atunuu, mai ona taitai faale-Malo, nuu ma ekalesia, seia oo i o matou fanau. Faamanuia i le aufaigaluega galulue uma, faletua ma o latou aiga, ia faatamaoaiga pea lau afio, ia manatu ma lagona, aua le feagai ai ma tiute ua e valaauina ai. Ia faamanuia foi tama ma tina seia oo i fanau, e feagai ai ma tiute ma faiva i so o se auaunaga, ia alofa ma ia e faamanuia. Ia agalelei foi i o matou fanau feagai ai ma galuega ma aoga, ia alofa ma faamanuia. Maua pea lo latou fiafia e sili le ola matatao i lau afio. Matou te tatalo i le Atua e, ia e foai mai le onosai ma le lototele, ia atiaeina ma totoina o matou ola i taimi matou te feagai ai ma puapuaga. Matou tuuina atu i lau afio i latou maua mai o le tino o le matou atunuu, ia i ai lou faamalologa, ma pai atu i ai le mana laveai, ia laveaiina i latou uma i ou aao alofa. Le Tama alofa e, ia e alofa ma faamanuia si o matou atunuu pele o Samoa, i ona taitai faapea ona tagatanuu, mai ona mauga tetele seia oo atu i mauga iti. Matou tatalo ma o matou taitai uma, Malo, aiga, nuu ma ekalesia, ia maua le tofa ma le faautaga e fai ai latou galuega uma lava, aua e fua mai mauga manuia o le nuu. Matou manatua le lalolagi ma ona faafitauli, le mafatia ai o tagata ona taua ma fevaivaiga, aemaise le taua o lo o faia i le va o Lusia ma Ukraine, faapea foi nei faamai pepesi ua fano ai le tele o le soifua o aiga ua motusia le mafutaga ma fanau ona o le faamai o le Koviti, ia faamaise ma faamafanafana o feagai ai ma taimi faigata. Ia Tama alofa e, o lou lava alofa tunoa maua ai lo matou mapusaga, ia alofa ma laveai i e ua mafatia. O e uma foi o mafatia ma puapuagatia, ia aapa atu ou aao laveai ma faaola ia te i latou. O a matou tatalo ia Tama, faatasi ma tatalo i loto o le tagata lava ia, e ofoina atu ina ia faia pea i ai lou finagalo, ae le o matou loto. O matou tatalo ia, a o le manuia ma le filemu o lau afio le Atua le Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso lo matou Alii ma le Faaola, i le ma le mafutaga faifaipea ma lau afio Agaga Paia, ia tumau mai lea i o matou luga, ma luga o lau fanau uma ma le lalolagi atoa, nei ma aso uma seia oo i le faavavau faavavau lava. Amene. Amen. Away. Toe 20 minute ona ta lea o le itula e 7. Maimoa lo tatou atunuu i le sao o tupulaga talavou e ala i a latou faafiafiaga faaleagaga aemaise viiga o le Atua. Ia, o lea sa sooula mai ai le feau o le talalelei e pei ona tapena i ai lo tatou tofi i lenei afiafi. Momoli ai le agaga faafetai tele i le tatou tapuaiga i lenei afiafi, ia pei ona tapenaina e le EFKS mai Fiafio, ia, ia ma le susuga i le Aoao Faauuina o le Aoao Faanofoaiga e iu mai Malua, le susuga ia Peniamina Peleti. O le feau lava o lenei afiafi e toe atiaeina e le Atua. Manaia, taua le feau o lenei afiafi. Faamalo atu lava i le aufaigaluega totofi a le Atua o lo o galulue foi i totonu o Ausetalia, ia lea ua sootauau i le galuega, a, ia o lo o fitaituga i ai ia le Ekalesia i Samoa nei e ala i le tapenaina o tapuaiga i le taeao ma le afiafi. Ia, o lea ua faafofoga lo tatou atunuu ia i le feau taumolimoli, feau faamafanafana, feau toe sau faamanatu ma faalototele ia i tatou, ia o a lava mea ua gasu ma faapena ona faaletonu, e i ai lava le taimi o le Alii. Ia, aemaise foi le lotoifale ma filemu o tatou loto, ia pe afai tatou te faatuatua pea ma talitonu. A o lea foi ua i ai tatou alofaaga i luga o le upega tafailagi, nai o tatou aiga o lo o maua le tatou polokalame, ia, ma mafuta mai i lenei afiafi i le tautua a le EFKS TV e ala lava i le sulu aulama, se polokalama ua tapenaina, ia, mo le maimoaga. Mo e faauo taaloga i Nulipi, faamalo i lau susuga Semau, faapea foi Tapuala, faamalo le tautua Ekalesia, malo foi tautua atunuu, matagofie le polokalame, ia, ma le lua faasoa mai, ia, faamanatu, alofa atu Tapuala, ia, lea manuia si o tatou nuu. Faafetai mo e faauo. Malo faafetai. Le lua Petelo Antelea, malo le tai lua susuga ma le foefoeina o lenei polokalame taua mafuta atu i Tanumalala. Manuia foi le alo atu i le eseta si o tatou atunuu pele o Samoa. God bless. Alo soifua lualua. Filiga Asiata, a, po o Filiga, faafetai tele mo le polokalame matagofie. Ia, le polokalame matagofie, a, i lenei afiafi. Ia, ae fia faamanuia atu le aso fanau o le atalii ia Joan Niu Shakai Afalii, manuia tele le atoaga o lou lua tausaga. God bless. Manuia le afiafi i lua afioga. Manuia le aso soifua o si ou atalii. Manuia le aso soifua, manuia le aso fanau le atalii. Malo foi le mafuta mai, malo fou, tapuai atu i le laumua i Polalua, Tapuala ma Semau. Manuia le faasoa matagofie i lua afioga, ma ia tumau le agalelei o aao alofa o le Keriso toetu o lenei vaiaso paia mo le au kerisiano uma. Tuilaepa Matautia, malo fou. Faafetai, Malo faafetai. Faafetai Tuilaepa le mafuta mai. Vaaviane Falalai, ia lena foi e tapuai mai le tapuaiga afiafi, ia faapea foi le susuga ia Tuilaepa, ia ma Maria, a. Mau nai tou sister foi na e mafuta mai. Ulalei Tavita, faafetai, manaia, ma malie foi le aufaipese. Peseina o viiga o le Atua, aua le tapuaiga faaiu o lenei foi aso. E le uma lava lou faafetaia o le manaia o toniga. Nice, nice one. Ah, God is good. Ia, malo faafetai. Tauala le vao afiafi Alai. Faafetai mo le upu folafola o lenei afiafi. Ia po o lenei aso i lau susuga i le Taitai o le Sauniga, ua fai lava lau susuga ma o tatou sui mai Sini, mai Sini nei, matou tau ai ma lou alofaiva, tapuai ma le alofaiva, faamanuia le Atua i lana auauna, God bless Samoa le atunuu pele. Fetuao Talalelei, Talofa EFKS TV, faafetai le tautua i le atunuu, lea e matamata atu i Niu Sila, God bless all the Samoan. Ia, malo faafetai, o lena foi amene amene mai Naito, malo faafetai Naito. Ia faapea foi Fetuao, faafetai i lau susuga i le aoao ma lou folafola, faamanuia le Atua i lau susuga. Malo faafetai. Ia o Naito foi lena ua matagofie tapenaga a le susuga i le Tofi, faafetai mo le mau, God bless. Malo, faafetai. Faafetai lau susuga Peni mo le tapenaga. Le Sina Peterson Taape, faafetai mo lou folafola, faamanuia le Atua i lau susuga ma le faletua, faapea foi le Ekalesia Fairfield. Fairfield. Malo Faafetai. Faafetai Sina Ulalei, taua ma aoga le toe faamanatu foi a le auauna a le Atua, aoaoga taua tumau i le faatuatua i le Atua, malo le sauniuniga mo le finagalo o le Atua, lau susuga i le Taitai. Ia, o lea lava e faafetai i le susuga ia Peniamina. Ia, Ia, mo le tatou tapuaia tapuaiga. faiva o le tatou tofi, o lenei vaiaso paia, le amene mai nai Schuster, Ia o Fletton foi lea e mafuta mai, Maresa Lamb Cam, ia viia le Atua, Ulalei foi, ia oka se manaia mai o le sao luma a le fanau, ma latou pese, pese fiafia mai le loto, malo tamaiti, ia o lea e matamata atu i Canley Valley, ah. Ia o tamaiti lea mai Canley Valley. E. Veio, ah. Veio. Ia o i Australia, Vaviane Fanai, oi mai ona faamanuiaga, Sophie Andrew, manaia faafiafiaga, nai alo ma fanau, manuia foi le upu, faamalosi mo si mo i tatou i lenei afiafi. Faafetai i lau susuga Tofi, malo sauni, malo tapena, talofa i lau susuga Tapuala ma Semau, faafetai mo le auaunaga matagofie le polokalame, faatoa on atu, faatoa uma le muagavao. Alofa atu i ou aiga i Savaii, Upolu, alofa atu foi i lua susuga, God bless from Sydney. Malo faafetai. Sophie. Malo lava le mafuta mai. Lea toe 15 minute ia ona ta lea o le itula e 7. Faafofoga lo tatou atunuu i alofaaga o nai o tatou paaga ia i lenei foi afiafi. Ia e manatu o lea ua tapena mai foi a tatou faaaliga i lenei itula o le po, ia mai nisi lava o Matagaluega, ia aua le nofo silafia e lau maimoaga. Usi maia le maimoa. Silaga ma le Matagaluega o Soifua Maloloina. Faasisilaga taua. Tuuina o le Koviti-19, Upolu, aso tofi 14 Aperila 2022. E ia te au le ava tele e faailoa atu le mamalu o le tatou atunuu le faagasologa o le faatinoina o tui puipui o le Koviti-19 i aso ma nofoaga o le a taua i lalo. O le faatinoina o tui puipui o le a aofia ai tamaiti mai le 5 i le 11 tausaga, tui puipui muamua ma le lua. Tagata i le 12 i le 17 tausaga le matutua, tui puipui muamua ma le lua. Ma le tui lona tolu, booster mo tagata 18 tausaga agai i luga, mo na o i latou ua atoa pe ova ma le 3 masina talu ona maea tui puipui uma e lua. O le faagasologa o tui puipui o le a faatino i totonu o aoga e pei ona taua i lalo. Aso Tofi 14 Aperila 2022, Vaiala Beach School i Vailima, Vaimea Primary School i Vaimea, Vaimoso Primary School i Vaimoso, Marist Brothers Primary School i Mulivai, Lepea Primary School i Lepea. O nofoaga faapitoa mo tui puipui mo le aso Tofi 14 Aperila 2022, 8 i le taeao i le 2 i le aoauli o le a taua i lalo. Muamua, Ofisa o Tui Puipui, EPI Building, faafesagai ma SEB ma Ren Motootua. Lua, Faleaoga Faapitoa o le Matagaluega Soifua Maloloina, faafesagai ma le Fale Faamamatoto Motootua. Tolu, Health Centre i Matagialelua. Fa, Falemai Faaitumalo, Poutasi, Saanapu ma Leulumoega. E fautuaina le mamalu o le atunuu o lo o alaala i afioaga nei faapea ma nisi o aoga e le o taua i le lisi ina ia faaaoga nofoaga e pei ona taua i luga e faatino ai tui puipui e fesoasoani e faaitiitia ai le soona pipisi o le faamai pe a tumutumu i se nofoaga e tasi. E tatalo atu le mamalu o le atunuu i aso e faatinoina ai tui puipui ina ia mautinoa e fai uma talifofoga ma lou alo. Fai muamua se taumafataga ma ia mautinoa ia lava le vai e inu. Aumai kopi o le pepa whanau po o le tusi folau e faamautinoa ai faamaumauga. Fai ni lavalava e mamā ma lusi e faigofie ona faatino ai le tui. Faamalosia le aumai o lou pepa tui. O le mamalu o le atunuu o lo o gasegase tigaina po o le fiva 38 tikeri pe sili atu i le fua vevela, pe ua faamaonia ua aafia le Koviti-19, e le tatau ona fai tui puipui, seia vagana ua toe malosi atoatoa ma faamaonia e le o toe aafia i le faamai. Faamolemole e faailoa i se tausisoifua pe afai e i ai ni aafiaga tigaina pe afai so o se tui po o ni gasegase. E talosaga atu le Matagaluega ma le agaga maualalo i la outou lagolago masani ina ia tausisia pea puipuiga o le Koviti-19 e pei o le fai o talifofoga 2 mita le va ma le isi tagata, 15 ma aloese mai nofoaga tumutumu. Mo nisi faamatalaga faamolemole faafesootai le Matagaluega o le Soifua Maloloina i le laina vilifua 800 6440. Ma le faaaloalo lava, sainia Leausa Samau Tupai Toleafoa Dr. Take Naseri, Faatonu Sili Aoao o le Soifua Maloloina ma le Ofisa Sili o Pulega. Faasilaga mai le EFKS Saleaula, Pulega Gagaemauga. Faasilasilaga, Tolopoina o le faaulufaleina o le malumalu EFKS Saleaula. E maia i le tumutumu o Faleselau lau tapuaiga mamala Samoa e, Oe lava o le atunuu tofi, mai le vavau e oo lava i tuluiga o mea uma. E fia fauseu i le atutia ae lili'a le taofi, aua e tagutugutu aai le vaosa. E faananau foi i taaga o le taitei, ae manatu foi i le tuualalo a le afueta o le atunuu. Aua le faananau i le i'a, ae manumanu i le upega. O le mafuaaga lea o le laga tuaolo o se leo, vaeatu lau fita faafogafoga, oe le atunuu pele. Talu ai, e ao lava ina motu le pa taulafo, ae ua silafia moega ua oo i ai le faamoemoe o le tatou Ekalesia i Saleaula nei. Ua maea ona faailo le aso ma le taimi o le faamoemoe, e pei o le tofa na sema i le susuga i le faafeagaiga, a o se tofa na momoli ma le faautautaga mau i le afifio o alii e lua ma Maopu, afifio foi Sa Peseta ma Usoalii, a o se faautaga ia Saleaula ma lana faatufagaga mai ia le pule. Peitai ane, ua vaaeseese le taatiuga nai le motu o Salaia i le polokalame na faataoto ma lalafo i le pule aoao ma le alofa tunoa o le Atua ma tuutau o le vavao a lo tatou Malo. Ne i avea lo matou faananau e liaina ai ua sosopo le manuvale i ofaga o manuula. O le pogai lea le mamalu tauee i le itufale paia o tama o le Ekalesia, susuga i toeaina ma faletua, paolo ma o matou gafa silisili lagi, aemaise nai o matou aiga matou te malu ai, le paia tele o tupu ma tamalii, tulatoa ma le aufue lalafo, o nai a matou uo ma aumea mamae, tofa malie ma faautaga malie. O lenei ua toe tautolo i tua le aso ma le taimi o le tatalaina aloaiaina o lo tatou faamoemoe. Tatou faamoemoe ola ia i le Atua o Samoa ma le lalolagi atoa, na te aumai se aso ma se laolao matagofie tatou te feiloai ai aua le faaulufaleina o le malumalu tapuai a lo tatou nuu, ma toe logoina atu ai lo outou mamalu. Faafetai tele lava. Ia tautai mai le Atua o le foafoaga, tiute ma faiva, o lo tatou feagai pea, aemaise o le tō puepue o lenei faamai, ua luagia ai le efu la tatou folauga. Faia i le faaaloalo tele, susuga i le faafeagaiga Penaia Semokoro ma le EFKS Saleaula. Silaga ma le Matagaluega o Soifua Maloloina. Faasilasilaga taua, Tuuaiga o le Koviti-19, Upolu, aso 14 Aperila 2022. E ia te au le ava tele e faailoa atu le mamalu o le tatou atunuu le faagasologa o le faatinoina o tui puipui o le Koviti-19 i aso ma nofoaga o le a taua i lalo. O le faatinoina o tui puipui o le a aofia ai tamaiti mai le 5 i le 11 tausaga, tui puipui muamua ma le lua. Tagata i le 12 i le 17 tausaga le matutua, tui puipui muamua ma le lua. Ma le tui lona tolu, booster mo tagata 18 tausaga agai i luga, mo na o i latou ua atoa pe ova ma le 3 masina talu ona maea tui puipui uma e lua. O le faagasologa o tui puipui o le a faatino i totonu o aoga e pei ona taua i lalo. Aso Tofi 14 Aperila 2022, Vaiala Beach School i Vailima, Vaimea Primary School i Vaimea, Vaimoso Primary School i Vaimoso, Marist Brothers Primary School i Mulivai, Lepea Primary School i Lepea. O nofoaga faapitoa mo tui puipui mo le aso Tofi 14 Aperila 2022, 8 i le taeao i le 2 le aoauli o le a taua i lalo. Muamua, Ofisa o Tui Puipui, EPI Building, faafesagai ma SEB ma Ren Motootua. Lua, Faleaoga Faapitoa le Matagaluega Soifua Maloloina, faafesagai ma le Fale Faamamatoto o Motootua. Tolu, Health Centre i Matagialeluo. Fa, Falemai Faaitumalo, Poutasi, Saanapu ma Leulumoega. E fautuaina le mamalu o le atunuu o lo o alaala i afioaga nei faapea ma nisi o aoga e le o taua i le lisi ina ia faaaoga nofoaga e pei ona taua i luga e faatino ai tui puipui e fesoasoani e faaitiitia ai le soona pipisi o le faamai pe a tumutumu i se nofoaga e tasi. E tatalo atu le mamalu o le atunuu i aso e faatinoina ai tui puipui ina ia mautinoa e fai uma talifofoga ma lou alo. Fai muamua se taumafataga ma ia mautinoa ia lava le vai e inu. Aumai kopi o le pepa whanau po o le tusi folau e faamautinoa ai faamaumauga. Fai ni lavalava e mamā ma lusi e faigofie ona faatino ai le tui. Faamalosia le aumai o lou pepa tui. O le mamalu o le atunuu o lo o gasegase tigaina po o le fiva 38 tikeri pe sili atu i le fua vevela, pe ua faamaonia ua aafia le Koviti-19, e le tatau ona fai tui puipui, se i vagana ua toe malosi atoatoa ma faamaonia e le o toe aafia i le faamai. Faamolemole e faailoa i se tausisoifua pe afai e i ai ni aafiaga tigaina pe afai so o se tui po o ni gasegase. E talosaga atu le Matagaluega ma le agaga maualalo i la outou lagolago masani ina ia tausisia pea puipuiga o le Koviti-19 e pei o le fai o le talifofoga 2 mita le va ma le isi tagata, fafulu mamā lima ma aloese mai nofoaga tumutumu. Mo nisi faamatalaga faamolemole faafesootai le Matagaluega o le Soifua Maloloina i le laina vilifua 800 6440. Ma le faaaloalo lava, sainia Leausa Samau Tupai Toleafoa Dr. Take Naseri, Faatonu Sili Aoao o le Soifua Maloloina ma le Ofisa Sili o Pulega. Toe 5 minute le tale o le itula e 7. Ia, lau susuga Semau, o lea ua i le siui o le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, e momoli atu ai le agaga faafetai tele. Ia, na o nai alofaaga lea mai ia Levi Lafa, Larry Lafaele mai Satui ma Lufilufi, ia ma Paki sa tausaga. Ei. Ia, mai Falealili, i Vaovai Falealili, ia, lea e momoli mai alofaaga. Ia, ae momoli atu le agaga faafetai tele i lenei afiafi lea e maa mai luma. Ah. Ia. Malo lava mo le polokalame i lenei afiafi, manuia lua susuga Tapala ma le Alii Aoao. Ia, ola le faga o le Laa ma le folasa. Laa ma le folasa i lua afioga aua le logologo puialii ai o le atunuu ma le faafiafiaina o aiga o lo o maimoa mai i atunuu mamao. Faaga atu i inei Sa Tuimalefulefi ma outou uma lava i lenei afiafi. Ia malo faafetai Larry, malo foi le mafuta mai i le tatou polokalama. Ia o Pakisa tausaga lea ua e mafuta mai. Faafetai atu, faamalo atu i tatou paga, malo lava le soifua ia ulua susuga, alofa tele atu mo oulua, alofa atu foi mo nai ou aiga i Vaovai Falealili. Faafetai, manuia le afiafi. Malo faafetai. Faafetai le tautua le SOS ma le MCIL mo le lagolagoina o le polokalama lenei o le sulu aulama. Ta le 7 e maimoa le Samoa Taulogologo, ia maea foi ona soo lea ma tapenaga o viiga o le Atua, ia mo lenei vaiaso paia. Tapena i ai le susuga i le Feau ia Semau, ia ma le EFKS i Vaimoso. Afa le 8, tatou feiloai i luga o le polokalama o le Soa le Pule, lea o le a mafuta mai ai le Tofa i le Atunuu ma le Tofa ia Olo, o Afioga i Alii Minisita, ia e faamanino nisi o mataupu ia la Matagaluega e pei ona tautua ai le Malo. Manatu Semau, ia o lea ua taualuga le tatou polokalama i lenei afiafi, tatou toe feiloai i le afa o le 8 i le po nei, ia tatou toe feiloai foi i le aso a taeao ma le Susuga Semau. Manuteleina le faasausauga i lenei afiafi, tofa ia faasoifua.